Okay. Okay, post. Croeso I chi I barc Pontypool, ni funud I fewn i'r gêm, gawn ni ymddihiro am y problemau technegol, problemau lloeren yn benodol, ond y newyddion da yw fod y gêm yma ar ôl chydig o amheuaeth neithwr yn mynd yn ei blaen. Oedd na ofid falle na fydde'r ca yn addas ar gyfer y gêm, ond mae yn feddal dan drad, ond wedi cael glaw dros nos Rob, ond mae'r ca'n rhyfeddol a dweud y gwir ystyried yr holl law ni wedi gael. Ydy, fel dwedais di wedi pob clod I bawb sydd wedi ymdrechu I gael y gêm mlaen heddiw. Mae yn drwm mas na ni gallu gweld nawr ar gyflwr y ca fel mae Matthew Jones yn anelu ei gic at y pist. Mae'n mynd I torri fyny a ni'n mynd I cael gêm sydd wedyn I llawn camgymeriadau a mae'n mynd I fod ymlith y blaenwyr a pwy bynnag sydd ar y pac gorau fi'n credu heddi sy'n mynd I dod mas ar fuddugoliaeth. Pontypool yn ddigiro y tymor yma am brofi pwynt wrth gwrs y dylen nhw fod yn chwarae ar lefel uwch fy'r enw aros am dymor o hanner arall gan fod y cyngreiriau wedi cael eu hymgylchynu gan ffens go uchel a dyna awgrym I chi o ba mor anodd yw'r amodau siarad am Matthew Jones yn gynharach ac oedd e'n gweud wel dwi ddim yn gwybod sut mae am fod ond yr hyn sy'n bwysig yw fod rhaid I ni ennill y gêm yn gyntaf a falle welwn ni ar ôl yr ymdrech yna y pwler yn mynd at yr ystlys ag i'r corneli. Ie, mae unrhyw gicio heddi, mae'n ei fod yn llepyd iawn, bod trial sefydlu eich trod ar y llawr yn galed iawn gyda'r amodau, a unrhyw gic i'r pist yn mynd I fod yn cael y chal os chi'n mynd I llwyddo, ond yn sicr mae Pontypool yn wario lawr tuag at lawr y llethr at y cornel ar y dde fan hyn fel ni'n gwylio'r gêm, a maen nhw'n hoffi wneud nhw'n yr ail anner fel arfer, a tynnu chwaraewyr at y llinell gais na, so mae eisiau nhw trial cael rhyw fath o goruchafiaeth yn y rhannu'r gyntaf, defnyddio'r llethr yna. Matthew Jones. Bas mas i'r canol y gŵr a rhif 25 ar ei gefen yw Kieran Meek. A mae trafod yn mynd I fod yn dipyn o lotri fel ni'n dweud, ond cyffyrddiad da yn y fan yna gan Steffan Marshall, y cefnwr yn dod o hyd i'r ystlys ar ei linell ddeng metr I hunan. Yeah, no, that's your mark there. Rwy'n siŵr byddwn ni'n gweld y peiriant o bac sydd gan Pontypool yn dominyddu nawr yn y leiniau. Chwed, maen nhw wedi cael tymor da yn y bencampwriaeth a maen nhw'n gyrru tipyn ar y lein a rwy'n siŵr byddwn nhw'n mynd I fod yn amlwg heddiw. Felly darlunellu'r hyn wyt ti newydd dweud, Rob Walters, Ben Parry sy'n talu fewn. Mae wedi cael 8 cais y tymor yma. A'r hyn I gyd wedi dod o sefyllfaoedd tebyg yr rhain ond tipyn yn nes at y llinell gais. Y Quins wedi bod yn ystyried ac yn trafod y fideo o bob gêm ac maen nhw'n gwybod yn union beth sydd i'w ddisgwyl. A dyn nhw ddim wedi cael eu somi yn y munudau agoriadol yma. Y dorf wedi cael dy fewn trwy'r gatiau heddi heb orfod talu yr un dimeg o cefnogaeth. Dyna mae Pontypool wedi bod yn ofyn amdano yn ystod yr wythnos ac maen nhw wedi gael Mae yna gefnogaeth hefyd I gariwr y bêl fan hyn wrth I lycwel nawr I hagor ei mas, neu dyna'r bwriad, ond dwi ddim yn rhyw synhwyro a fydd y bêl yn mynd ymhell mas i'r ystlys y prynawn yma. Gofyn bod pob tackle yn cyfri. Rhif 6 fyna, Jordan Williams, fydd yn yr ail reng, bod e'n gysgol 6 ar ei gefen, mae'n cario tipyn o bwysau dros 4 stôn ar 15, a dyw e ddim ar ben ei hunan yn y ysgrymiau yn hynny o beth. Dyna Dan Robinson, y canolwr, mae yna eto I lycwel, I Jones yn chwilio am Meek. Mae'r datl yn dod fewn yn sydyn arno fe gan Batcup. Jordan Thomas, chydig bach o le falle yn y gic yn taro yn erbyn Steffan Marshall. Ond dyna Pontypool o dechrau'n de yn dangos ei bwriad ac yn dangos yr hyn maen nhw'n alluog I wneud hefyd ar bêl Danny Kessel os nad yn ei dwylo. Sa'n credu byddwn ni'n gweld llawer ar wahân I blaenwyr yn gyrru mlaen. Yr olwyr hefyd yn dod yn agos i'r ryciau. Ni'n gallu gweld mewn chwaraewr o ddawol iawn Jordan Thomas ar rasgell. Mae wedi cael dechreuad bach da yn barod gyda cic wych reit ar ddechrau'r gêm. Ond maen nhw'n mynd I defnyddio'r pac trwm mae I trial gyrru mlaen a hyrddio Quins Cyfyrddin nôl pob tro maen nhw'n mynd at y llinell mantes. Ennill pêl lan yn y leiniau, maen nhw tu fewn I 2 ar 20 y Quins Carmarthen. A nawr maen nhw'n trefnu I hunain, mae'n afantes ar y ffordd, ond y gam sefyll. Mae ar ei ffordd mas I Matt Jones yn y canol, Meek yn troi. Mas i'r canol y tro yma at Dan Robinson yn rhoi hwp claw i'r asgellwr Dale Ford.
y basarch hynny ddim yn mynd I ddwylo Rodri Escher ac wyddaw Dan Jones y dyfarnwr nôl â nhw am y gic gosb wreiddiol am gam sefyll. Dechreuad gwych gan Pontypool. Maen nhw wedi gosod ei stamp ar y gêm yn syth. A ni'n gallu gweld mae'n ein bylchiad. Oedd na rifau, ond pob clod mae na I Dale Ford yn dod mewn yr atal yn y lle cyntaf, ond os oedd yr pas na wedi mynd I Rodri Escher o Lackwell, bydden nhw wedi cael cais yn y cornel. So bydden nhw'n dyfaru, colli'r cyfle yna yn gynnar yn y gêm. Well, Matthew Jones wedi methu gyda'r ymgais cynharach na'r ymgais yna fe allai fod yn nes at y pist, ond gyda'r ymodau fel yma nhw dan rad, dim syndod fod Pwler yn chwilio am bwyntiau cynnar a lawr fyna yn y cornel. Wel, yn Saesneg mi fydden nhw'n dweud coffin corner, be wedwn ni, glyn cysgod ange falle. Dim ameiaeth beth sy'n mynd I digwydd yn mynd, dwi'n credu ysgarmau symudol, maen nhw newydd yrru rhyw 15 metr mlaen. A maen nhw mor drefnus, maen nhw'n welyn ni pa mor dyn nhw yn y sgarmau symudol yn gynharach yn y gêm. Ben Sparks sy'n gwisgo 8 ar ei gefen, o'n i'n meddwl am hanner eiliad, falle bod e'n mynd I safle'r mewnwr, ond na, mae'n ôl ar flan y lein, tu ôl iddo fe, mae rhif 6 y Jordan Williams, lawr y tu blaen mae'r bel yn dod, 5 metr yn bryn, 10 metr yn y trach, falle o'r llinell gais, Lackwell, ei ffon ddim ymhell eto, Brendan Lampit. Quins yn dal I tir, yn fynd I taclo, chwyrn styfnig, a maen nhw'n gwybod bod rhaid atal y Pwler yn gynnar. Bloomfield oedd hwnna I fewn ar dacl. Bron at linell gais y Quins, eto. Jordan Williams a hi. Un ymdrech arall ac wydda'r cais yma yn erbyn gwylod y postyn yn ddigon. Dyna pan bod Dan Jones mor agos. Ac fe iaith e at Neil Hennessy, dwi'n meddwl. Try yes or no, please. Yeah, thank you. Anodd dweud dwi'n o'r lluniau yn y lle cyntaf os oedd wedi tirio'r bel naill ai ar wael o'r y postyn neu reit ar y llinell gais. Gallwn ni weld rhywbeth fan hyn. Ond mae wedi colli fe, ynddo e? Dyna'r agosad dethon nhw, dwi'n meddwl, Rob. Oedd Lackwell yn gwybod beth oedd e am wneud, gosod y bel na, ble mae'r polyn yn ymuno ar ca, ond edrychwch eto, edrych ar hwn. Bolli bod I colli ddim mlaen hefyd. Ni'n gallu gweld mae'n colli'r bel. It's no try, he has dropped it and knocked it forward. Thank you. By going to ground, so scrum 5 metres out. Knock on, scrum. Os mae dyna'r penderfyniad hawsa fydd rhaid I Neil Hennessy wneud heddi, fydd e'n fwy na bodlon, dwi'n meddwl. Eitha amlwg bod y bel di mynd mlaen, ond eto, maen nhw wedi cael 2 gyfle eiraidd nawr I agor y sgorio yn yr hanner gynta. A fel dwedais I, maen nhw'n wario lawr y llethr, maen nhw'n at y cornel. Mae'n rhaid I nhw manteisio, achos mae creu cyfleoedd yn mynd I fod yn anodd iawn mynd trwy'r cymalau ac ati yn yr ymodau hyn. So mae'n bwysig nhw yn adeiladu sgôr yn gynnar yn y gêm. Na de, nhw'n yn brawf o sgrym y Quins, Gethin Robinson ar y pen rhydd, Turin Myhill. Falle bod yr enw'n gyfarwydd, chi'n mwy cyfarwydd falle a Kirby Myhill I frawd sy'n chwarae gyda'r gleision. A'r pen pella, Steph Thomas, 20 oed. Jefan Sebastian heddi gyda'r Scarlett sy'n fyny yn yr Harlequins mewn gêm Eingl Gymreig. Josh Helps hefyd y clo I fyny yn Llundain fel Morgan Griffiths yr asgellwr. Gethin Robinson yn hen warrior wedi dechrau ffeinal 2016. Goffwyd gan y Quins I lan yn ddyfru. Wedi dygymod o hwnna'n dda. A mi bydd y Quins wrth I bodde a neb yn fwy na Steph Thomas y prop pentyn. Too quickly, gone around. Keep it square. Pan bych chi'n dod I fyny yn erbyn ffarmwr o ffwrstrasol, a gofyn bych chi'n gwybod beth chi'n neud. Oedd e'n edrych fel y goruchafiaeth gan Pontypool, ond nhw'n cerdded draw ychydig. Ni gallu gweld yr ochr un nawr, ni gallu gweld nhw symud eu coesau ar draws, gyrru'r sgrym rownd a'r dyfarnwr yn rhoi'r penderfyniad cywir yn fy marn I. Gŵr ifanc a Gender yn chwarae i'r gwelch. Gareth yw hwnnw. Myhill. Dod o hyd i'r dynion. Tu fewn i'w ddwy ar hugen I hunan. Daliad glân oedd hwnna gan Sean Jones, dwi'n meddwl oedd e.
Gwythiad grymus gan y Quins sydd wedi ennill 8 o'i 9 gêm y tymor yma. Down on your own. Bainon Thomas dros i ysgwydd. Oedd y tu fewn i'w ddwy ar hugen. Mae'n ddiogel dros yr yslis. A dyna'r unig beth falle allwn ni weid amdani. Ni fydd ifan Bainon Thomas yn hapus dy hwnnw twad ennill rhyw degllath a roi'r bêl nôl i Pontypool nawr i yrru yn y lein. Bydde ni'n awgrymu falle, bydde Quins Cyfyrddin yn cicio i'r bocs ond cadw'r bêl yn fyw, cael yr asgellwyr i gystadlu am y bêl a torri'r gêm i fyny ychydig achos mae Pontypool yn gyffyrddus yn chwarae yn yr arddull hon. Twad cael gemau i'ch mynd o lein i sgrym, sefydlu sgarmesu ac ati. Mas y captain a ennill hwnna yn y lein. Matthew Jones mas yn sydyn i'r cefnwr Clayton Gillis. Tackle dda eto gan Steph Marshall oedd cefnwr. Oedd gofyn bod e'n neud y tackle hefyd. Quins yn neud yn siŵr bod pob tackle yn cyfri 2 ar ben 1. Pwler nôl fewn i ddwy ar hugen y Quins. Y Meek yn isio ochr gamu. Lykwyl yn trefnu'r dynion. Angen rhagor o gyrff nôl ar yr ochr dywyll yma falle. Neu cewch o'r ffordd falle oedd hi hefyd. Lampit eto. Fewn i'r dwy ar hugen. Advantage, kicking the ball. Ara, ond hwnna gicio'r bêl trwy'r ryca. Chewch chi'n wneud hynny bellach. Na, Ellis Lloyd yn euog o gosod ei gos draw, cicio'r bêl trwyddo. Wrth gwrs, mae hwnna'n anghyfreithlon nawr. Mae wedi rhoi cwbl o giciau cosp i ffwrdd yn gynnar yn y gêm eisiau fe fod yn ofalus. O'n i'n gallu gweld mynd Pontypool yn synnu'n i braidd gan ledi'r bêl o'r lein, ond y symudiad hyfryd. Oedd y Rodri Usher yn neud ei gorau glas fyna i fynd trwyddo'r amddiffyn. Ond beth o'n i'n sylweddoli nawr, cwbl o weithiau pan maen nhw'n mynd trwyddo'r cymalau, mae Quins Cyfyrddin yn mynd rownd i'r ochr agored yn gyflymach na Pontypool. Felly mae nhw'n gallu gosod lein yn gyflym a maen nhw'n dod lan yr amddiffyn a gadael Pontypool cyn bod nhw'n croesi llinell Bantes. So falle mae Pontypool eisiau ystyried bwrw nôl i'r ochr dywyll ac amrywio i ymosodiadau. Ail gyfle i Matthew Jones o ganol y car ac wedi agor ysgorio wedi 12 munud o chwarae. Pontypool a'i trwynau ar y blaen o 3-0. Wel, hwnna'n dweud stori yn rhywun. Maen nhw'n goruchafill o'r gan Pontypool. Maen nhw wedi dominyddu meddiant ar tir fel ni wedi gweld yn y 10 munud cyntaf. Ond falle bod nhw'n bach yn siomedig, dim ond triff sy'n ganddyn nhw. Maen nhw'n creu cwbl o gyfleoedd a chyfle nawr i Quins Cyfyrddin i ddod mewn i'r gêm. Daliad glân, dan y modau digon anodd. Lampit. Oedd e. Lykwyl wedi cael tipyn o uchder ar hwnna. Ac yn cwrso o Jordan Thomas, oedd hi ddim ymlaen o'r dwylo. John Marshall, lan o'r cefn. Dyma fe Lampit eto, wedi ymuno tymor yma, wedi 5 gyda cas newydd. Gillis wedi cael tipyn o bellter ar ugic ac mae wedi cario hefyd. Mae'n chydig bach o sychder falle ar y car pen pella yna, dipyn o dir glas yn sicr a hynny wedi helpu'r bêl ar ei ffordd. Ie, wrth drafod cyflwr y car gyda'r chwaraewyr cyn y gêm, maen nhw'n dweud bod y pen pella lan ar y banc neu ochr y banc yn sychach a ni'n gallu gweld y bêl yn adlamu tuag at yr yslis. Ond mae hwnna wedi deillio o gic box arbennig o dda gan Lykwyl. Reit ar y bwtwn, felly Pontypool yn cael y bêl rydd a Clayton Gillis wedyn yn gwythio Quins Cyfyrddin nôl i'w 20 unwaith eto. Lads, receiver back at it. Quins yn torri'r lein. Free kick, closing the gap. 8. Dan Jones, i mewn yn sydyn iawn, llygad erir gan y dyfarnwr Ben Sparks, ond y dyfewn yn cael bwlch, yr wythwr i Pontypool. Cyfle i Jack Wilson heb rwng y bêl ar ei ffordd. Dwy ar hugen oed yw Jack Wilson, 5 chwaraewr tu ôl y sgrym i'r Quins pnawn yma. Yn ddwy ar hugen oed. Wilson eto o lan y byddar y dawe. Aled Thomas yn un o'r chwaraewyr sydd wedi anafu, y chwaraewr dylanwadol gen gyda'r Scarlets yn helpu gyda'r hyfforddi hefyd lawr ar bar Carmarthen. Ford, na'r gic, yn gosod hwnna yn ddiogel dros yr yslis.
Ie, mae tipyn o bwysau ar yr olwyr ifanc mae heddiw yn. Trwy gydol y tymor, mae'r Quins wedi dibynnu ar chwaraewyr profiadol fel Arled Thomas sydd ar goll heddi gyda Anaf. Hefyd, Dan Jones a Jonathan Evans o'r Scarlets. Mae Aled Davies wedi dod nôl pob un o hyn, so maen nhw wedi cael chwaraewyr profiadol iawn yn yr olwyr sydd wedi dylanwadu a liwio pethau. Ar hanner ffordd. Over 15, play on. Jones eto cic fach netio hwnna dros y top yn barod amdani. Oedd Nick Reynolds chwaraewr mwyaf profiadol y Quins tu ôl y sgrym. Nawr cadwch lygad ar y bachan yma. Jack Price yw hwn. Wedi clywed lot o bethau da amdano fe. Ardal Arberth dwi'n meddwl mae e'n dod. A mae gyda ge dipyn o gyflymra. Thomas eto. Ar ysgellwr, Marshall yn llithro. Ond yn neud yn saff ohoni. Ar yr ail gynnig a than bwysau'r dacl hefyd. Lycwyl. Chwilio am y dynion. Wedi dod o hyd i'r Rodri Esser. I dynnu fe mewn at y bêl. A gwaith arbennig eto gan y Quins yn ardal y dacl. Okay, marks here, lads. Gewn ni glywed nawr gan fforddwr Pontypool, Leighton Jones, sy'n siarad a Lori Morgan. Too far in front. Leighton, sorry to break you there talking there, but you must be happy with the start. You're showing confidence straight away, aren't you? Yeah, I think you know, the game plan was to come down and try and put a bit of pressure on them in their own half, and we've done that well. So you know, we're quietly growing into the game here. You've missed a few chances. Are you disappointed about that? Yeah, we are disappointed. You know, the chances they're not going to be there all game. So when they are there, we do need to take some points and try and keep the scoreboard ticking over. And you've got the old head of Matthew Jones at 10. Will you be looking at him to dictate the tempo today? Definitely, yeah. He's crucial to our game, Matthew, and his experience. So he needs to have a good game for us. And a big game for you today against one of the biggest teams in the Welsh Premiership. This is your chance to prove that you're just as good. Definitely, I think I think we're growing as a squad, and we're getting better as time's going on. So it is nice to get this opportunity to go against one of the top teams in the Prem. Well, you did it before last season in the Cup. You beat Cardiff and Llanelli. What were the secrets then? I just think that the hunger and the work rate the boys got for each other, you know, they're a really close bunch, and I think that does go onto the field with them then, so they're willing to go that extra bit for each other. And could it be a day for the Pontypool Park faithful to celebrate? It would be lovely for them because they have been behind us all year, so it would be nice to give them something to cheer about. Leighton, diolch yn fawr iawn, pob lwc. Richard Bloomfield yn cael ei hwylio yn y dacl. Cwy gymerwyd y bêl o safle lle roedd yn y gam sefyll. A beth am y dacl yna gan Rodri Jones? Rodri Jones yn derbyn clod ei gyd chwaraewyr yma. Cor, techneg yma, perffaith o fe. Hyrddio Richard Bloomfield nôl, sydd wedi bod yn rhywun sy'n cario'r bêl yn effeithiol iawn dros y Quins, a byddwn nhw'n edrych iddo fe i gamu mlaen heddiw. Ond eto Pontypool yn ennill y frwydr corfforol na i fi yn yr munudau agoriadol yma, neu'r chwarter awr agoriadol. Ie, mi fydd ddiddorol gweld fel mae'r gêm yma yn datblygu. Wrth gwrs, pwy fydd yn gorffen y gêm gryfa. Wy'n gwybod yn iawn pa mor ffit mae y bechgyn y Quins. Maen nhw'n ifancach, maen nhw'n ysgafnach o ryw ychydig hefyd. Ac fe fydd Pontypool heb os am gael pwyntiau ar y sgorfwrdd yn gynnar ac yn yr hanner cyntaf heb os. Gan y byddan nhw yn wynebu ychydig bach o awel sydd yma hefyd ar y parc yn yr ail hanner. Dros i ysgwydd eto gan Bainon Thomas, y cwrso gan Jack Price. Mae wedi hennill i hefyd yn yr awyr. Nawr te, cyfle i'r Quins i ledi'r bêl falle o'n gam sefyll heb os gan Pontypool. Thomas i fewn yna. Thomas arall i hwn, Steph Thomas. Y prop pen tin. Hayden Pugh yn gofyn am gic gosb. Release, lads. Un o ddau chwaraewyr yn dod i nabod i gilydd yn well ar y llawr. Y Quins yn chwilio am agoriad fan hyn i fewn ar yr un o'r adegau pryn yna maen nhw wedi bod yn hanner Pontypool yn y chwarter agoriadol yma. Colli rhwng dau feddwl ac mae'r Quins yn ôl ar 'u llinell 10 metr eu hunan. Dyna sy'n digwydd wrth gwrs pan
bod rhai o'ch chwaraewyr dewis cynta chi ddim ar gael nag ar ddyletswydd. Mae yna ddiffyg cyfathrebu yn gallu digwydd. Wilson i godi'r gic eto. Digonedd o amser gan Gillis i ddod o ddeitanu. Mae'r dackle yn un dda hefyd arno fe. Carmarthen. I atal Gillis rhag cymryd un cam ymhellach. Matthew Jones wedi gweld falle fyna chydig bach o le dydd o'r ochr bella yna. Wilson. Dwi'n credu bod e wedi cyffwrdd ar fel. Matthew Jones yn rhoi wers ar hyn o bryd i Jack Wilson o'r Quins o sut i reoli'r gêm yn diwe. Fi'n gwybod mae wedi cael mwy o feddiant, ond mae gicio fe wedi bod yn arbennig o dda. Mae wedi amrywio pethau hefyd, cwpl o gicio bach bwt dros y top. Ond oedd hwnna'n, mae'n nabod pob blewyn o'r car erbyn hyn. Dwi'n chwarae mewn cwpl o dymhorau. Eto Pontypool yn gosod pwys ymlaen ar y Quins, a maen nhw'n gweld hi'n anodd iawn i ddod allan o hanner ei hunan ar hyn o bryd. Mae'n siŵr gen i mai pel arall i hwnna, mae'n edrych dipyn glanach na hwnna dros yr yslis. Dyna pa mor anodd i'w trafod y prynhawn yma. Make sure you're out. Quins yn torri'r lein eto. Make sure you're out. Prif dderbynydd yw Sean Jones, ond Hayden Pugh o hwnna yn ei nawfed tymor nawr gyda'r Quins. Lewis Millen. So wedi torri trwodd gyda'r Quins y tymor yma'n cael ei gyfle herwydd fod Sean Evans, y profiadol Sean Evans wedi anafu. A clyrio da eto at yr yslis. Yeah, fine. Fel dweud i tipyn o bwysau ar ysgwyddau Jack Wilson heddi yn dod mewn trial reoli'r gêm, a hefyd mae hwn yn go wych i beth mae'r Quins yn chwarae yr arddull. Maen nhw'n chwarae fel arfer, maen nhw'n hoffi lledu'r bêl, chwarae gêm gyflym. Mae fe a Ifa Boynan Thomas yn neud yr un peth, yn hoffi codi cyflymdra'r gêm, a welson ni'n gynharach yn trial lledu'r bêl yn yr ymodau hyn yn anodd iawn. Mae rhaid i chi wir ennill yr hawl i fynd yn lydan heddi oherwydd yr ymodau. Reiting hefyd yn y lein i Pontypool, mae Ollie Drake. Mae'n mhell dros 4 stôn ar 15, a mae wedi colli stôn a hanner ers pan mae wedi bod yn ymarfer gyda'r dreigiau lawr ar Rodney Parade ers y tymor diwetha. Tipyn o feddwl gyda nhw o Ollie Drake yn y parthau yma. Bêl yn cael ei gwyro lawr. Y capten ar gwallt hir. Rob Nash. Nath arwen cross keys i'r cwpan. Nôl yn 2012. Fe gyffyrddwyd y bêl yna yn yr awyr. Celchyn mymryd ar dyn ar y llawr. Dyna sydd wedi digwydd. You can't go top on him. Stay down. Mae Dale Ford yn ddewr iawn fyna. Gefnwr neu esgellwr o Borth Tywyn. Okay, your line out needs to come quicker, and I'll tell them the same. Wilson yn cael cyffyrddiad da iddi, ond Usher rhywsyd Rwyffordd yn cadw'r bêl ar dir y chwarae. Ond oedd hi drode dros yr yslis, mae'n ymddangos. Yeah, it's good. Cyfle nawr dy'r Quins i drial adeiladu bach o momentum. Falle byddwn nhw'n edrych i yrru'r lein a jyst cadw bêl a cadw meddiant am ychydig. Pugh lawr yn syth o ganol y dop y lein. Josh Batcup, y canolwr tu mewn o'r Hendy. Sean Jones, 6 trodwedd 5 modfedd o dalrag o gyfnod gyda Leeds Carnegie. Reynolds, yr hen brofiadol Nick Reynolds. Dyma safle gore y Quins hebos. Gwaith gwych gan Josh Batcup i roi'r sylfaen i Quins Cyfyrddin i mynd ar yr ymosodiad. Quicker, captain, yeah, quicker. Ond o rai canmol i fan Boynan Thomas hefyd am ei bas o'r lein. Mae'n anodd iawn yr ymodau heddiw. Y Quins wedi dwy'n hwnna. Steph Thomas yn cael ei dynnu'r tir gan Rodri Jones, clo Pontypool. Boynan Thomas yn aros. Y blaenwyr yn aros hefyd, Millen, rhif 7, mae Hayden Pugh yna, Ellis Lloyd yna hefyd, dyma'r wythwr nawr Richard Bloomfield. Braf i weld e'n ôl. Wedi colli awch am y gêm rhaid tymor e'n ôl. Quins, bron a thorri trwan, mae yna o hyd ar ddyrchog gan Jack Wilson, dwi'n meddwl oedd e. Boynan Thomas, mae yna gyfle fan hyn i Robinson, y prop pen rydd, 5 metr mas o linell gais Pontypool. Yr ymwelwyr yn chwilio am y cais cyntaf. Pooler i fyny mas o'r lein amddiffynol na yn gynnar. Quins
yn mynnu fod na gais am ddod iddyn nhw fan hyn, y blaenwyr eto. Y dyfarnwr Dan Jones a'i fraich mas, fe fydd na gigos. Bainon Thomas yn ffigio. Yr fantes yna o hyd, a all y Quins gyrraedd y llinell gais, bodfeddi yn bryn. Chweched cymal o chwarae i'r Quins, os bosib os na ddaw'r cais fan hyn. Ond fe ddaw'r dyfarnwr yn ôl am y gigos, Sean Jones ar ben ei hunan. A'r pwler am nawr yn dal y tir. No advantage coming, just come out. A mi fydde'r Quins wedi gobeithio am well canlyniad yn y fan yna. Mae yna driffwynt hawdd ar gael, ond Winston hwyro bod nhw yn teimlo bod nhw wedi colli mwy. Okay, 2 players offside. You got an option by there as well. Ie, ymysodiad na deillio gamgymeriad unwaith eto yn lein Pontypool. A mwy nag unwaith nawr ni wedi gweld blaenwyr Pontypool yn dod mas o'r lein amddiffynol na. A maen nhw'n cam sefyll, felly driffwynt hawdd mynd i Steffan Marshall. They've been pretty good till now, it's just that one, yeah. Thanks. Thanks. Sorry, Wood. Dyna gyfnod y gorau, Quins Carmarthen yn ennill y bêl yn ar-lein Pontypool. A nawr dyma gyfle i Steffan Marshall. Okay. Sgorio pwyntiau yn gyson i'r Quins, a dyna fe. A mae y pwyntiau yna yn pwyntiau holl bwysig. Pontypool 3, Quins Carmarthen 3. Ac fe glwn i nawr gan reolwr, un o reolwyr tîm fforddi Quins Carmarthen, Ian Jones sydd gyda Lowry. Ian, i chi dechrau cyfarwyddo ar y modau bellach, ond fydde'n deg i ddweud mae chi gollodd y frwydr gyntaf yn ystod y frwydr gorfforol hynny yw o fewn yr 20 munud gyntaf? Ie, ond nhw'n traflu popeth ato ni, fi'n credu'n llythrenol yn yr 20 munud cyntaf. So na, ni'n weddol bles ar sgwr. Maen nhw'n gyrru'r llinellau gosod yn dda i fod yn dig. So ni wedi cico'n arbennig o dda. So ie, byddwn ni'n weddol hapus os ni gyrraedd hanner amser gyda'r sgwr yn debyg hyn. Ie, dyma'r croeso chi'n disgwyl gan Pontypool? Ie, yn hollol, ie. Na, sy'n byd annisgwyl yn fe. A i fod yn deg yn nhw. Maen nhw ar eu tomen hunain a maen nhw'n brwdfrydig, maen nhw'n twlu popeth ato ni a mae'n mynd i fod yn anodd am yr gweddill y gym. Mae yna dipyn o lethr fan hyn. Chi'n credu bod nhw wedi manteisio ar hynny ar hyn o bryd? Yn sicr nhw sydd wedi cael goruchafiaeth ran y tiriogaeth, ond o ran yr sgôr na beth sy'n bwysig yn gêm fel hyn wrth gwrs, a mewn ffordd maen nhw wedi methu un cic. So na, ni'n falch gyda'r sgôr fel mafer hyn o bryd, so gobeithio allwn ni gadw ati. Ie, diolch yn fawr iawn y ffobl. Quins nôl awr yn ei dwy'r hugen yn ymddiffyn. Steff Thomas y prop oedd nôl yna. Tackle merthol eto yn dod i mewn oddi wrth Dan Robinson. Ac iath i mlaen o'r dwylo hefyd pa mor bwysig oedd y dackle yna, dwedwch. Dan Robinson yn taflu pob owns o'i 15 stôn i mewn i'r dackle yna. Ni wedi canmol safon pasio Ifan Bainon Thomas trwy gydol yr hanner, ond so'n credu bydd Nick Reynolds yn rebles o hwnna. Chod pob clod i Dan Robinson hyrddio mewn iddo fe. A ni'n gweld dwyster am ddiffyn Pontypool yn dod mewn mynd maen nhw'n hyrddio mewn i'r ryciau yn dyn nhw a ennill y sgrym nawr a gall hwnna fod yn allweddol. Oedd eisiau mwy o bwyll ar Quins Carmarthen, maen nhw'n mynd sy'n ôl, falle Ifan Bainon Thomas i gosod ei trod ar y bêl, jyst oedi ychydig a falle adeiladu cyn ryddhau'r bêl mas o'r dros yr ystlys. Steff Thomas yn ystwytho hynna'n Nick Reynolds nôl ar ei drad. Mae hwnna'n glatchen o dackle yn dod i Nick Reynolds gyda'r llaw. 54 o gêm i'r Scarlets, dros 130 yn lliwiau Llanelli a'r Scarlets. Digonedd o brofiad, ond oedd dim yn ei baratoi fe ar gyfer y baswael a'r dackle ddath yn ei sgil hi. 11 and a half left, alright. As dim ots faint i diw ar y wyn yn dweud, mae un reina'n dod. Chi'n mynd i teimlo fe. Lad, just go, please, there's a knock-on. Security, Nick Reynolds nôl nawr gyda'r Quins wedi bod gyda'r Cymru yn Llundain, wedi bod gyda'r Falcons i fyny yn Newcastle hefyd. If I say use it, use it. Yeah, I appreciate that. Nathan Robinson ar y pen yma, 109 o gemau heddi i Quins Carmarthen yn deyrngar i un clwb. Mae hynny'n ymddeithyn o beth y dyddiau yma. Okay, just like too much lean on it, so nothing much. 31 red. Angen sychu chydig bach o dan ysgidiau yna. Just ease off a touch on it, okay? Dy'r cael ddim wedi gwerthygu yn sicr ers
ers dechrau'r gêm yma, a trwy look y bendith mae'r glaw yn cadw draw. Na, dwi ddim cyndrwg ar hyn o bryd, ond ni'n gallu gweld bod e'n torri fyny pam y sgrymiau mewn un safle o'r ca. Ond beth sy'n anodd mynd yw cadw gafel. Os ydych chi'n dechrau llithro nôl, mae'n anodd iawn i reoli fe. Ie, ti'n gweld y Quins yn llithro o eiliad y dath y bel na fewn, a dyma nhw'n mynd at y llunio'r gais, ond Dan Jones yn diamonydd ac yn mynd yn syth o dan y pist, am gais cost i'r pwler. A mae hwnna yn mynd â ni nôl blynyddoedd yn diwedd, nôl i'r cyfnod hwnnw pan oedd y Pontypool front row yn ei pont. Ie. Rhaid mlaen yn dymchwil. Y cais, dim angen y trosiad, a mae'r pwler mas at 10 pwynt yn erbyn 5 y Quins. Dim amheuaeth am hwnnw, ynddo dde. Ni'n gallu gweld mynd gallu Robertson yn cael amser caled. A fel dwedais i, unwaith chi'n dechrau llithro nôl, mae'n anodd iawn i gael gafel ar y ddeiar. A pac Pontypool fel maen nhw wedi wneud trwy gydol y tymor yn y bencampwriaeth, reoli'n llwyr yn y sgrymiau. A beth o'n i ddim yn hoffi fyna wedi dod nôl, ni'n gweld yr eilyddion yn dod mewn mynd a gwthio chwaraewyr ac ati. Mae hwnna rhywbeth sydd wedi dod mewn i'r gêm. Ni'n gallu gweld yr eilyddion yna yn gwthio chwaraewyr y Quins a bethau. Mae rhaid y dyfarnwr atal y math yno beth. Mae fe'n siro pethau yn dweud. Ie, pwynt da, gen ti fyna Rob, nid dim ond ar y lefel yma, ni wedi gweld hynna'n digwydd. Wingers on. Lycwel, yr gic yna eto, a'r cwrso oedd Joran Thomas. Yn cymoni, Jack Price y captain, Rob Nash yn cyrraedd yno gyntaf. Nawr mae gofyn bod Quins Carmarthen yn cadw pennau fan hyn ac yn atal y rhythr, oherwydd mae'r pwler nawr a'i cynffonau i fyny ac fe all y gêm ddianc o'i gafel nhw yn ystod y 10 munud nesaf yma, os na fydda nhw'n wyliadwrus. 10 i 3 te, 10 munud i fynd yn yr hanner cyntaf yma. Bainon Thomas, dim ond cael y gic na bant nath e. Dyma'r wythwr, Ben Sparks. I geisio sbardino pethau. Clayton Gilley sy'n yn chwarae yn y canol fwy aml na Fido gyda Kieran Meek yn chwarae yn y cefn. Gilley eto, na'r gic lawr y tir. Ddim ymhell, dwi ddim am gyrraedd y 2 ar hugen. Felly all Marshall ddim mynd at yr ystlys. Lycwel, fel pob mewn o'r gwerthu halen nôl na. Dyma hwnna yn ddisgyn. Yng nghôl Dale Ford, gwaith ardderchog eto gan yr ysgellwr. Y gefnogaeth yna gydag e, milyn yw hwn ar y tu mewn i Sean Jones dros y llinell ddeng chwarae cyhyrog fan hyn gan yr ymwelwyr. Mae'r bel ar ei ffordd i Jack Wilson. Trwy yma mae gofyn bod pawb yn gwybod be mae'n neud. Mas i Jack Price aros am fantes, mae'r dyfarnwr gan Nick Reynolds ar ei ysgwydd. Pel gyflym, dyna mae'r Quins i hangen. Mae'r fantes yna o hyd. Bale yn arand yn ôl i ddwylo Wilson. Pew yw hwn y captain. Nawr eff Dan Jones yn ôl. Digon o fwrlwm, digon o gyffro. Fflach o beth mae'r Quins yn gallu neud. Ni'n gwybod mae cyflwr y car amodau heddiw yn atal nhw braidd, ond maen nhw wedi wneud hwn trwy gydol y tymor. Dale Ford yn dechrau pethau off, Lewis Millen yn ei cynorthwyo fe'n dda. Sean Jones wedi yn carlamu lawr y car yn unwaith eto. Pontypool yn crwydro ymlaen gyda'r llinell amddiffynol yna. Mae rhaid nhw fod yn fwy disgybledig pam maen nhw'n amddiffyn, achos maen nhw'n rhoi ciciau coll chep i ffwrdd i Quins Carmarthen. Wel, i'n sôn am y car yma, ynddi ni. Felly bod ni'n anghofio, dyw ddim yn haf o hyd lawr yng Nghaerfyrddin chwaith, ti'n gwybod. Mae car y Quins ei hunan, y parc yn god drwm o'r brydiau. Ydy, ond pa ma fe'n sych a pa ma'n cyfleoedd mae Quins Carmarthen wedi chwarae rygbi agored iawn leni. Braf gweld, fel dwedais i, lot o olwyr talentog ifanc yn dod trwyddo gyda nhw. Mae wedi dangos eu doniau. Mae wedi cael llwyddiant yn y 9 gêm diwethaf, mae ennill 8 allan o 9 fel dwedais i'n gynharach. Dadlwytho, dyna'r gêm mae'r Quins yn mwynhau i chwarae. Michael. Dod o hyd i'w gapten eto, Hayden Pugh. He's fine, he's always in, he's always in. Ceisio cael ei dwylo y bel drwy Brendan Lampett, yr rhif 5. Rhaid i'r Quins i chwarae fan hyn. O bell, maen nhw'n dod. Okay, leave it now, stay there, captain, stay. 20 metr mas. Wilson. Mlaen i Reynolds i Marshall fewn o'r cefn. Mae'n hael, guys. Wedi dod yn y gêm. A'r cais ddyle y Quins falle fod wedi cael funudau yn ôl.
ond yn syth o'r lein ar sgarmes yna. Mas y dath i'r chwith yn y pen draw, a Steff Marshall y cefnwr yn cael y cais. Quins yn dangos bod nhw'n glinigol iawn. Maen nhw wedi bod lawr i 220 Pontypool dwywaith nawr, a maen nhw wedi dod i ffwrdd â pwyntiau dwywaith. Bod pasio llyfn myna, Steffan Marshall just yn mynd tu allan i Jordan Thomas ar yr ongl, a digon o gryfder fe croesi tua'r cornel. Gallai wedi rhoi ei Jack Price i wneud yr un peth, ond penderfynu mynd ei hunan a gorffen y symudiad yn wych. Pedwerydd cais o'r tymor i Steffan Marshall. Gymryd dros y 20 pwynt am y tymor, gyda'r gol gosb gynharach na. Gic yma i gymryd at yr 100 pwynt am y tymor. Tro'r chwith. Wedi cael cyffyrddiad glân, ond yn gweld y gic yn gwyro tu hwnt y polyn Pendan, na sgôr yn sefyll lle 10-8. Ni gallu gweld Dale Ford yn dod draw o'r asgell i wneud y chwaraewr ychwanegol fyna yn y symudiad, a Pontypool fel maen nhw wedi bod trwy gydol yr hanner bach rhy gyfyng i'r ryciau a'r sgarmesu yn rhoi'r meddiant yna, neu rhoi'r gwagle yna, sori, i Quins Cyfyrddin allan tua'r asgell. Llain y 5 munud at y regwl, ac fydd y Quins yn fwy na bodlon, ond 2 bwynt sydd yn gwahanu'r tîmau. Ond fan hyn mae gofyn bod nhw yn wyliadwrus oherwydd pan gafodd y Quins y gol gosb gynhar yna. Wel, nath y pwysau nôl yn syth ar yr ymwelwyr ac wedi nhw gais gosb o sgron. Mark, lads. No, it wasn't me. Dale Ford. Respect his gap, yeah, respect it. Mae'r unig chwaraewr y tu ôl y sgrym heddi nath ddechrau yn ffeinal 2 dymor yn ôl pan gollon nhw o 5 pwynt ar 20 i 19 i'w cymdogion Llanymddyfri. Ben Parry yn sychu'r bêl. That's your own player that's dropped him. That's your own player. Your own player, play on. Dan Jones yn cyfathrebu'n dda gyda'r chwaraewyr. Yn gweld y taw un o'r chwaraewyr ei hunan oedd yn gyfrifol am ddymchwel y neidiwr. Hands away! Hands! He's off it there. Dyna linell 10 metr y Quins. Mae'r bêl ar gael i Lackwell. No. Aaron Coundley. Coed y Dion wedi bod gyda cross keys, glynebwy ar dreigiau hefyd. Dim ffordd drwodd. I Lampit, Lackwell. Cam sefyll eto, torri'n mai hil oedd e. You weren't bound into the ruck, you're offside. Oedd e ddim yn clymu. Away or get it reversed. Away. Okay, you weren't bound in, so you're offside. Torri'n mai hil. Chi'n gallu gweld mae fe'n codi myna, mae dwi ddim tu ôl i trod ôl y ryc, so mae ddim hawl dy fe dod mewn a ffeithio'r gêm. A da siomedig eto bydd y Quins gyda hwnna, achos mae fe'n cic-os gymharol chep, a mae'n rhoi cyfle i Pontypool i cicio lawr fel mae Matthew Jones newydd wneud. A maen nhw'n gallu gwneud ei hoff weithgaredd nawr, sef sgarmes symudol o'r lein. Dorf y pwler yn fyd ar y funud. Yeah, I'm watching. Sy'n hwyro bod y Quins yn cynnig falle mwy o gystadleuaeth. Captain, what we agreed, yeah? Na fydden nhw wedi meddwl. Fi oedd na gyfnod wrth gwrs, cyfnodau yn y 70au a'r 80au pan oedd y banc poblogaidd yna ar ochr bella yn drwch o bobl. That's better. Okay, now release on the floor, release, Seven. Good, play on. Nash sydd ar bêl, Danny Gesell, y captain, cyhyrog. Y bachgen lleol y bant teg ar llaw, a dyma'r bwler yn mynd ymlaen ac ar dyna. Ail, gais cosb i Pontypool. Quins Carmarthen a Torrin Moyhill yn credu sydd wedi cael ei gosbi eto a'n geisio tynnu'r sgarmes na i'r tîm, ond na hidiwch am hynny. Mae yna 7 pwynt arall i Pontypool a maen nhw 9 pwynt ar y blaen erbyn hyn. Mae'r amlwg le mae'r cryfder yn diwechwad ymlith y pac cryf. Eto, maen nhw mor dyn pan maen nhw'n gyrru mlaen hefyd, cadw fe'n gymarol hir, a cwpl o chwaraewyr o'r Quins Cyfyrddin yna'n tynnu'r sgarmes symudol lawr, a Dan Jones a dim dewis dy fe am roi cais gosb arall. Mae'r amseriad hefyd, reit cyn hanner amser fel oedd Jones yn dweud yn ei gyfweliad, bydde fe'n dymuno bod nhw'n mynd mewn cwpl o bwyntiau tu ôl iddi neu
Dod ar dyleiriau ar yr egwyl, ond nawr mae blwch yn agor. Okay, let's go, lads. Toryn Just in the Mae two. Hill. Wedi gweld y cerdyn melyn, felly nad gosb ddwbl i bob pwrpas i'r Quins. Maen nhw lawr at 4:11 am 2 funud sy'n weddill o'r hanner cyntaf yma ac 8 munud o'r ail hanner. Ac yn sydyn, mae yna wedd gwbl wahanol ar y gêm yma ar ôl i'r Quins ddod nôl o fewn 2 bwynt. Mae Pontypool ar y blaen o 17 yn erbyn 8. Good, lads. Mae eto. Bloomfield oedd ei tanu, ddim yn llwyddo i dal hi. Mae dyfarnwr yn hapus fod y bêl na wedi mynd yn ôl. Steph Thomas yn iawn felly i godi'r bêl. Sean Jones yn cario'r bêl na mlaen. Ond eto, yr hyrddiad tu hwnt i'r bêl yn clirio'r dyn na mas. A dyma un o broblemau'r Quins y tymor yma. Y diffyg disgyblaeth ar brodiau yn costio'n ddrud iddyn nhw. Mae'r angerdd a'r dwyster wedi codi mewn yn diwedd. Ni'n gallu gweld nawr, mae fel bod pob chwaraewr o Pontypool wedi tyfu modfedd. Maen nhw'n hyrddio mewn i popeth. Maen nhw mor gystadleuol ar y llawr. Ben Parry yn arwen y ffordd yma gyda'r ennill y kick-cosp. A stym amheuaeth beth sy'n mynd i digwydd fan hyn. Dwedden ni, mae'n mynd i mynd at y cornel unwaith eto. Wel, ni wedi cyrraedd y 20. Matthew Jones at yr ystlys. Cyn belled ag y galle lawr tuag at llinell gais y Quins yn y gobeith falle y dawn a gais arall cyn y bydd Dan Jones yn dod ar hanner cyntaf mai ben. Dyma'r drosydd. Rediad gwych gan Sean Jones, ond ni'n gallu gweld Ben Parry dros y bêl yn syth. Chwaraewyr yn araf i gynorthwyo Sean Jones ar y llawr myna. Ni'n gallu gweld beth mae hwnna'n golygu i'w gyd chwaraewyr. Gwaith gwych gan Ben Parry. Okay, knock on off blue. Mae'r Quins Advantage. Wel, nid wedi dwy'n hwnna fel y bêl ymlaen o'r dwylo. Felly, na ryddhad i'r Quins fe nhw fewn i'r stafell newid. Ac fe fydd na dipyn o holi ysgilio, mae'n siŵr gen i. A nwth wedi ildio 2 gais cosp yn yr hanner cyntaf. Cais Sean o Steffan Marshall wedi dod â nhw o fewn 2 bwynt ar yr egwyl. Pontypool 17, Quins Carmarthen 8. Gyda fi nawr ma Matthew Jones. Well, that score came at a perfect time for you, didn't it? Yeah, it has. I mean, it's a massive shift. 2 penalty tries come from the hard work of the forwards, good field position, give them the platform, and forwards has just done the rest. So it's a good mix of the game, kicking game, attack when it's the odd occasion it is on too, but when we're down there, we're making it count, we're coming away with points. Can you keep this intensity going in the next 40 minutes? Well, that's the plan. Yes, every week we do, but it's a different level, we know that. We're going to be slightly against the wind this half and up the hill, so we know that's just the start of what's to come. So the plan is, more of the same, but that's that game management now, and physicality's got to stay the same. Can you win this? Of course we can. Matthew, diolch yn fawr iawn, pob lwc i ti. Thank you. Diolch yn fawr iawn i ti. Wel, dyna i chi yr hanner cynta drosodd 17 i 8 i'r tîm cartre. Mae yna ddigon o dyndra a chyffro'n perthyn i'r gêm hon. Welwn i chi wedi'r egwyl. Croeso nôl atyn ni i'r parc enwog yma yn Pontypool. Y tîm cartra ar y blaen ar y hanner o 17 i 8 yn erbyn Quins Caerfyrddin. Felly'r tîm ar bencampwriaeth yn curo'r tîm o'r haen uwch o'r uwch gyngrair ar y hanner. Oherwydd, yn anffodus, trafferthion technegol ar ddechrau'r gêm. Dyma'r tro cyntaf Jimmy ni cael sgwrs efo'n gilydd. Prawn da, ie, argraffiadau o'r gêm na. Mae ni'n mynd, os ni wedi cael y sgwrs cyn y gêm, fatha ni'n disgwyl bron iawn y moder glaw o fantais i Pontypool a'r grym yna o'i plaid nhw. Ie, so ni wedi gweld dim byd sydd wedi syni ni. Dylse'r Quins wedi disgwyl dechrau ffyrnig gan Pontypool o flan torf ei hunain, a dyna be welson ni. Dathon nhw math yn corfforol iawn. Oedd Martin Luckwell yn redeg pethau o safle'r mewnwr. A rydych nhw rwy'r rheoli'r tiriogaeth a o'r edrych ar ysteg, dyna beth sy'n sefyll mas, 30% o'r chwarae mewn 22 Quins Caerfyrddin. A dyna'r wir sydd wedi bod y gwahaniaeth. Pontypool yn rheoli pethau, Matthew Jones yn safle'r mas a Luckwell yn safle'r mewnwr, yn dod ar blaenwyr mawr oddi wrtho fe a wir rheoli'r tiriogaeth. Ac dim ond siŵr beth yn gynharach, dwi rioed i gweld y blaen mewn gêm rygbi, y ystadegau 99% o'r tiriogaeth gath Pontypool, y chwarter awr agoriadol, felly dipyn o adeg o diriogaeth. A dath Quins nôl mewn i ddechrau. Beth nath nhw'n dda oedd
nath nhw ddim rhoi gormod o cicio cosbi ffwrdd yn yr 20 munud cyntaf yna, felly o'n nhw dal yn y gêm, nath hwnna newid tuag at diwedd yr hanner. Ond y gêm gicio sydd bod o blaid Pontypool, a maen nhw wedi chwarae teg, defnyddio'r gwynt tu cefn nhw'n arbennig o dda. Ie, mae bach o wynt hefyd, ond o'n nhw'n synhwyrol iawn, o'n nhw ddim yn cicio am lles cicio, o'n nhw yn edrych am lle cicio i gystadlu, a wel o'n wir yn gwthio Quins Carmarthen nôl, defnyddio'r gwynt, gyda'r ymodau fel mae heddiw, mae rhaid chwarae'r gêm yn yr ardaloedd cywira. Matthew Jones sydd arwain yn dda, cofio'n erbyn llenelli blwyddyn diwetha, nath e wirioli'r gêm. Bydd angen lot mwy o hynna yn yr ail hanner. Bydd y bach mwy anodd yn erbyn y gwynt, ond lan yn cydstadlu am y bêl. Nath nhw roi'r Quins lan o dan lot fawr o bwysau yn yr hanner gyntaf yna. Quins Carmarthen wedi cael gêm gicio'r anodd, ond hefyd wedi cael un anodd iawn ymysg y blaenwyr a'r ceisio cosb yn dangos hynny i'r cyntaf, ond o'r sgrym reit wrth ochr i fan hyn. Ie, Gethin Robinson o dan bwysau. Oedd y ddau kick-off yn heiddiannol. Sgrym gyntaf i mynd oedd hi'n hawdd gweld oedd Gais mynd i gael i sgori, a mae hwn wir yn un o arddull Pontypool. Mae Bacwn un pac mawr, maen nhw wedi dewis sawl chwaraewr mawr, Brendan Lampett sydd fel arfer yn yr ail reng, chwarae yn y reng ôl, boys mawr yn reit ar ddiwedd y gêm, a oedd angen hwn ar Pontypool. Oedd hwn yn amserol iawn, dweud. 10-8, bysa'r Quins Carmarthen yn wir yn hapus iawn mynd mewn i hanner amser gyda'r sgôr yna, ond felly oedd bwysig iawn cael y cais cosb yna. Eto, heiddiannol, y tro gyntaf i Quins Carmarthen mynd ar sgarmes lawr, ond bys yn sicr cais i cael ei sgori. Ac ar gefn hynny, bachwr y Quins, Kirby Myhill ar y cae am 8 meithrid agoriadol yr ail hanner, ond fan hyn cais Steffan Marshall rhwng y ceisio cosb yn bwysig iawn i'r ymwelwyr. Bwysig iawn, bys ddim yn dweud yn heiddiannol, yr heriau i'r Quins, maen nhw moyn chwarae gêm agored, symud y bêl o gwmpas. Gwelwn ni symudiad just eiliadau cyn hyn nath arwain at y lein yn 22 Pontypool, felly ond maen nhw moyn symud y bêl o gwmpas. Y tro gyntaf cafon nhw'r cyfle, maen nhw cymryd hwnna, cael y cais. Maen nhw dal yn y gêm yma, yn wedi gyda'r gwynt tu ôl iddyn nhw. Wel, gwneud weld sy'n digwydd dros y 20 nesa. Egwfach rwan y sgôr o'r hanner i asgoffa chi Pontypool 17, Quins 8. Y dorf carsa digon hapus ar yr hanner, yr ail hanner i ddod. Yn weld chi, mae rhywun 2 funud. Reis yn ôl, mae'r dyddiau da i weld ar y ffordd yn ôl i Pontypool. Wrth nhw fod ar y blaen ar yr hanner o 17-8 yn ebyn Quins Caerfyrddin. Y Quins y lawr 14-1 ar gychwyn yr ail hanner yma. Reis anol ni at ein tîm sylwebyn ni. Dyma Rob Walters ac i ddechrau, Rwy'n Griffith. Diolch yn fawr, Owen. Ie. Mae yna blaenoriaethau yn dos e. Yn gofyn cadw'r ystymog yn ogystal a'r llais yn hapus. A mae cefnogwr Pontypool ar hyn o bryd ar benni digon. 9 pwynt y gwahaniaeth ar yr egwyl. Quins Carmarthen lawr ar 4-11. A 9 pwynt ar gwynt ar ei cefnau hefyd yn ormod i'r Quins, Rob Walters. Mae'r gêm yn y fantol ar hyn o bryd yn dweud. Mae'n dibynnu ar sut mae Quins Carmarthen yn dechrau'r chwarter awr a 20 munud agoriadol. Mae rhaid nhw defnyddio'r elfennau a cael y bêl lawr i'r cornel ar y dde dyn ni'n mynd hyn. Fe gollon i'r pencampwyr yn dyfer rygbi Gogledd Cymru a'r tîm nath gyrraedd y rownd derfynol y tymor diwetha Pontypridd yn y rownd gyntaf. Sgwn i a os na sioc na ddwy arall yn ein haros ni y pen wythnos yma. Quins Carmarthen wedi cael bai yn y rownd gyntaf, rhyw heibiad os yw hwnnw yn air derbyniol, meddyliwch am y peth. Matthew Jones. Gic gyntaf yr ail hanner, dim ond mor bell a Dale Ford. Chwilio am dymed o dir agored, Luckwell sy'n nôl yna gyda gema Jordan Thomas. Nath rhoi cic neu ddwy dda hunan mewn yn yr hanner cyntaf. Nick Reynolds yn sydyn ar ben i ddyn. Y Quins ble maen nhw am fod yn nwy ar hugen y Pontypool yn chwilio am y bwyntiau yn gynnar yn yr ail hanner. Mae wedi dioddau yn yr hanner cyntaf. Yr embaras, os embaras hefyd, wedi dau gais cosb, ond mae'r pac tipyn ysgafnach na ffac y pwler. Ac o'n i'n gweld y Graham Price fan hyn yn gynharach llywydd Pontypool a Gwen Lydan ar ei wyneb pan ddyfarnwyd yr ail gais cosb yna. Sean Jones eto yn pwmpo'r coesau yng nghanol y car. 20 metr mas, ond mae'r pwler wedi gwneud ei gwaith ar y llawr. Neu falle dylwn ni weid taw Sean Jones wedi gael goswyn nid am y tro cyntaf
am ddal ymlaen i'r bêl wedi'r dacl. Gwaith adeiladol a ddawol gan Quins Cyfyrddin, ond ni'n dangos, Pontypool, yn dangos pa mor gystadleuol maen nhw yn y ryciau unwaith eto. Ni'n gallu gweld Brendan Lampit, mae'n un yr henw'r brofiadol yn dod mewn dros y bêl yn gyflym iawn. A chyfle i Pontypool ryddhau'r pwysau. Matthew Jones at yr yslis bella. Ac yn dod o hyd i ddiogelwch yr yslis ar y llinell y 10 metr. Okay, time off a sec, gents. Myhill, gydag rhyw 5 munud, chydig mwy falle yn y cell callio. Cyn y bydd e'n dyn ôl i'r ca. Chwarae'n debyg iawn i'w frawd yn dweud Kirby sydd gyda'r gleision. Tator un rhych i nhw. Mae'n edrych yn weddol hapus bod e'n cael 5 munud fach i orffwys mas o'r sludge yn dweud. Mae'n tynnu tipyn ar y coesau yn dweud. Dyna Aaron Coundley yn dioddau ar hyn o bryd. 8 ar 20 oed. Croesi am 2 gais y tymor yma, ond mae hynna eto yn adlewyrchu goruchafiaeth yn yw'r goruchafiaeth blaenwyr Pontypool yn ei hadran nhw. Maen nhw'n ddigiro mewn 4 gêm ar 10 y tymor yma, ac mae'r sgoriau, mae'r ceisiau wedi pentyrru hefyd o'i plaid nhw. Fel ni wedi dweud yn gyson trwy gydol y gêm, maen nhw'n dominyddu bron pob dîm yn y pencampwriaeth, a maen nhw'n gwneud yr un peth heddi, ond rwy'n siŵr byddai cwbl o negeseuon wedi dod trwyddo o Ian Jones a tîm y ffordd Quins Cyfyrddin yn ystod yr egwyl, cadw'r bêl yn fyw pan maen nhw'n cicio falle a ddim rhoi cyfle i Pontypool i adeiladu trwy lein a sgarmau symudol. A hefyd falle amrywio'r cicio ychydig. Gallen nhw dod mewn a rhywun fel Steffan Marshall hefyd a defnyddio tro'r chwith fe. Dyn nhw ddim yn anghofio i harwyr ym Pontypool, oedden nhw'r Chris T yna. Doswaniaeth pwy mor o'r yw i. John Thomas yn gwneud yn ardderchog yn ei dymor cyntaf. Wedi cael y cyfle mewn gemau paratoi cyn dechrau'r tymor ac mae wedi cymryd y cyfle. Dim ond deuna oed yw e. Luckwell wrth sodle i blaenwyr eto. Matthew Jones yn trefnu. Coundley, nôl ar ei drad. He's on his feet, same as the other one. Allwn ni ddysgwyl clywed Dan Jones yn chwythu'r chwyban yn go amal, dwi'n credu yn ystod yr ail hanner. Mae fel bod y chwaraewyr yn blino. Mae ceisio cael rhyddhau'r bêl na ar y tir a hwnnw yn dir trwm o dan rad. Gwaith gwych gan Ellis Lloyd ar y llawr unwaith eto. Mae'n falle debyg iawn i rhywun fel James Davies yn yr ardal ni. Mae fe'n isiel i'r llawr. Ni chi gweld yn dod mewn yn gyda'r reit dros y bêl, a mae'n anodd iawn i symud rhywun fel yna pan maen nhw mor isiel dros y bêl. Ellis Lloyd yn hen brofiadol yn diwen i 9fed y tymor i Quins Carmarthen. Nagos at y tir, rhif 6 y Quins. A bod chi yn gallu darllen y rhifau hynny yw. Bel Weil eto nôl i'r pwler. Quins yn ymateb yn gyflym. Ond dim yn ymroi i ardal y dacl. Y rhythr ar Matthew Jones. Bel Ford yn cadw'r bel ar dir y chwarae ni hebrwng i sgorio'r cais y Quins. Steff Marshall. Thomas yn gorfod troi. Ni'n gwybod bod gyda'r drod dde sicr. Dwi ddim yn gwneud camgymeriad gyda'r gic chwaith, gic arferchol gan yr asgellwr ifanc. Mae di chwarae'n dda yn dweud Jordan Thomas, yn ni'n clywed cyn y gêm pa mor dda mae di bod tymor un gyda Pontypool yn dod mewn fel dwedais di am ei dymor cyntaf gyda'r clwb. Mae di cwrso'r cicio'n dda, cystadlu yn yr awyr yn effeithiol, a ni'n gwybod bod e'n gallu cicio'n gywir hefyd, so pob clod iddo fe, mae di cael gêm arbennig. Dangos ymroddiad yn ystod y tymor yn ôl y bechgyn fan hyn ar Barc Pontypool. Sôn am yr hen ddyddiau, y llywydd Graham Price. 21 o gapiau, 12 o'r bron mewn tair taith gyda'r llewod, a mae honno'n dal yn record i brop. Gethin Robinson yn ceisio symud ysgarmes na'n ei blaen. Bainon Thomas dros y top. Dwylo diogel eto gan Jordan Thomas, ni gadael i Clayton Gillis. Wilson, ni chadw hi'n iselio'r tir agored, cic ddeallus yw honna. Ond mae'n cael ei dal gan Mwd. Jones. Ddim yn gig ffôl o gwbl. Gan y maswr.
Ni'n gallu gweld yn gynnar yn yr ail hanner, mae Quins Cyfyrddin nawr yn cael mwy o werth dros eu giciau nhw. Gyda'r awel a'r llethyr yna, maen nhw'n gosod y bel lawr i'r cornel ddim yn gyson, nawr yn trio gosod pwyntiau a ennill y brwydyr y tiriogaeth yna. Torin Myhill yn ystwytho ar yr yslys, felly Gethin Robinson fydd yn taflu mewn i'r lein yma eto. Fydd y Quins nôl at 15 mewn rhyw funud ag ychydig mwy falle. Sparks ar cap glas. Wilson. Bale yn tasgu oddi ar ysgwydd backup gwaith da eto gan Matthew Jones. Yr ymwybyddiaeth gan y maswr, a does na fawr y gall Bale Ford i wneud ond gwylio'r Bale yn dirwyn dros yr ysglys. Dyna werth Matthew Jones i chi. Darllen y gêm o'r dda. Gwaith rhaff iawn gan Matthew Jones. I gallu gweld cymysged mynd hyn rhwng Wilson a Josh Batcup. Rwy'n credu oedd yn mynd i paso fe ar draws i Lewis Millen, ond unwaith o Matthew Jones yn ryngipio'r Bale, oedd e'n gwybod yn syth beth oedd e am wneud. Sy'n credu bod quite y coesau dy fe i redeg mewn o 50 metr, so synhwyrol iawn yn cicio'r Bale lawr i ddwy yr 20 Quins Cyfyrddin. Mae mor werthfawr i achos Pontypool y dyddi yma, go David Bishop ar y degau yn diwedd, a mae'n datblygu yn gymeriad mor hoffus, os mae hoffus yw'r gair, a Bishop yn meddyliau cefnogwyr y pwler. Ie, mae digon dy fe dweud ond os yw Matthew Jones fe'n cymeriad, mae'n hoffi joke bach ac yn y blaen, ond yn sicr mae wedi cael tipyn o ddylanwad lan yn Pontypool. Torin Myhill, nôl ar y ca, y Quins nôl at 15. Quins eto yn torri'r lein i 40. Mae yna chwaraewr wedi cyrraedd y hwyr, wel diffyg disgybleth yw hwnna. Doedd ddim angen hynna o gwbl gan Steph Thomas. So fewn yn hwyr i'r lein. Gallu gweld rai o dîm y ffordd i Quins Cyfyrddin yn siglo'i pennau yna. Ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd yna, Pontypool yn galw am scrum. Mae Torin Myhill nôl arno, dwi'n credu ydi. Felly, ond dweud ni, oedd yna yn y rhannu'r gyntaf pan nhw wedi gwythio nhw drosodd yr 10, so mae hwn yn yfydus iawn i Quins Cyfyrddin. Mae y pwler yn gwythio i fyny'r llethyr, i fyny'r tyle fel maen nhw'n dweud. Ond mae'r fantes o ran y pwysau gyda nhw'n sicr. There's too much movement, we've got no chance of it staying up, have we, okay? Steady. Countley yn 2 stôn ar 15, Ollie Drake yn 4 stôn ar 15 a hanner, Jordan Williams ymhell dros 4 stôn ar 15, a Brendan Lampett dros 2 stôn ar 15, na'r dalcen y sgrym na. 5 dyna fe, rola lawr. Ellis Lloyd yn y pwysau tu ôl Steph Thomas, a maen nhw wedi, y Quins wedi dianc. Yn ffodus iawn. Di hanfa yn dy wyn, ond Dan Jones y dyfarnwr unwaith eto'n gwbl glir gyda'i gyfwryddiadau yn dweud i Aaron Countley a'r rengflan i gadw'r pwysau nôl. Mae'r rhi eiddgar yna, rhi awyddus, a maen nhw wedi colli cyfle eiraidd na'r i ychwanegu at ei sgôr. Ni'n gallu gweld maen nhw'n gwythio ymlaen. Os maen nhw'n pwyllo yna, maen nhw'n gwybod bod y goruchafiaeth gyda nhw yn y sgrymiau, a bydd Leighton Jones y fforddwr yn grac iawn gyda hwnnw. Quins wedi eilyddio. Aled James mlaen yn lle Ifan Bainan Thomas. Mae fel nawfed blaenwr yn dweud, neu 4 rheng ôl falle ddylwn i ddweud, Aled James. Ydy, mae fe'n bach yn fwy corfforol na Ifan Bainan Thomas, a falle bydd e'n cynnig mwy o waith yn amddiffynol yn erbyn y blaenwyr cyhyrog yma o Pontypool. Sgrym 15 metr mewn o'r yslys agosa yma. Y Quins yn cael y gwthiad. A'r gosb hefyd. Wel, falle fod yr hod yn troi. Methu dal y pwysau.
Okay, stepping off the pressure. Mae roi hwnna hyder i'r ymwelwyr. A Jack Wilson i hebrwng y gic yma mhell lawr y tir eto. Wel, oedd hwnna'n anisgwyl yn dod chwyd ar ôl yr holl sgrymiau mynd mlaen a'r goruchafiad gan Pontypool yn yr hanner gyntaf. Ni allu gweld fan hyn 8 Quins Gyfyrddin yn rhoi hyrdiad arbennig mewn. A fel dwedais i'n gynharach, unwaith chi'n dechrau llithro nôl yn yr amodau hyn, mae'r ca yn drwm, mae'n anodd iawn i gael gafel unwaith eto. Yeah, thank you. Lein yma, chydig y tu fas i ddwy ar hugen Pontypool. Piw y capten. James yn colli'r bel na mlaen. Okay, line out is over. Chydig bach o Annie Bendod. Bydd am wneud i fyny am hwnna. Mae'n deg dweud hefyd, ti'n gwybod, Rob, i ni'n meddwl am y penwythnos yma. Mae yna gymaint o gystadlaethau yn digwydd nos. Mae'r Ungol Gymreig, mae yna Carmarthen dan ugain yn paratoi. Mae'r 7 bobl chor allan yn Sydney. A wy'n credu bod Undeb Rygbi Cymru'n ymwybodol o'r pwysau sydd ar y glybiau. Mae Quins Caerfyrddin wedi amddifadu o sawl chwaraewr sydd gyda'r Scarlets y prynhawn yma. Nifer yn y tîm dan ugain yn ogystal. Ydyn, maen nhw wedi colli sawl chwaraewr allweddol, ond ni'n gweld beth mae Dan Jones yn dweud fan hyn, bod beth wedi dod at hwnnw. Now is not possible to engage, okay? You hit her, don't overbalance and don't pre-engage. It's simple. We agreed it before, let's get it right. Sink call, 33 double red. Dan Jones yn dweud i ddweud. Ie, yn dod nôl i'r broblem na gyda'r clybiau yn yr uwch gyngrair. Fel dwedais i, dan 20 Engl Gymreig, maen nhw'n camu lan i gynrychioli'r Scarlets neu ranbarth nhw. A os chi'n wario lan am Pontypool ar gyfer gêm fawr, maen nhw wedi colli dylanwad y chwaraewyr dylanwadol yma fel Javen Sebastian, Josh Helps yn y pac, pobl fel Morgan Griffiths, mae Dan Jones a Jonathan Evans wrth gwrs gyda'r Scarlets nifer o gemau, felly mae fe'n effeithio. Sgrymio da eto gan Quins Caerfyrddin yn neud pethau'n anodd i Pontypool. Ford wedi rhan o'r cefn yn gweld bod y Rodri Ysor yn anelu ddal y bel uchel na. Mae wedi cael ei dwyn gan Sean Jones fan hyn. Gosod y llwyfan, ychydig y tu mewn i hanner Pontypool. Piw y capten yn cael ei dynnu lawr gan Lampit. Mae'r bel ar gael o hyd. Quins yn mynd tra'n ôl. Wilson i roi nhw ar y drod blaen eto. Mewn i'r gwagle. Y tu ôl i Rodri Ysor. Digon o amser gydag e. Ond wedi gadael un y diwedd i Clayton Gillis. Gwell ongl gan y cefnwr. Bloomfield yr wythwr. A throd dros yr yslis. Fe nath ei chario i fewn, medd y dyfarnwr a'r dyfarnwr cynorthwyol. Ni'n gallu gweld Bloomfield mynd yn llygadu'r... O, mae wedi dala hwnna ar y lein yn dweud. Bel Quins Gyfyrddin i fi o dan y reole. Ond na fe, mae'r cymgymeriadau bach, mae jyst yn atal y momentum ar dros Quins Gyfyrddin. Maen nhw'n methu gosod pwysau ar Pontypool ar hyn o bryd, achos mae camgymeriadau bach yn dod mewn pob un hyn. Again, chydig bach o bryniaeth ar Gethin Robinson. Ian Jones ar ochr bella. Craig Evans sydd ar ochr yma. Cyn faswr y Quins, cyn faswr Llanelli hefyd wedi ymddangos mewn tair rownd derfynol rwy'n credu. Wedi bod gyda'r Quins yn y rownd derfynol yn 2016. Werth nodi, dyw'r pwler ddim wedi ennill Copan Cymru ar 1983 pan drechon o Abertawe o 19 pwynt yn erbyn 6. Oedd y gyrraeddo nhw y rownd derfynol yn 1991 hefyd colli Llanelli ar y diwrnod hwnnw. A Bonal oddi ar Brendan Lampit, clo Pontypool. Ale James yn gwneud yn siŵr bod y bel yn mynd i dwylo Ellis Lloyd. Oedd ar y faint yn 2010 pan gwrthodd y Quins i Llanelli. Yn y ffeinal. Gwaith da. Sbwylio da gan bwyll ar trad. Jordan Williams yw hwnnw. Don't react, you got the penalty. Away. Okay, isolated on the floor, hold in. Dechrau mynd bach yn bigog mas na'n dweud, ni'n gallu gweld y chwaraewyr nawr, ond oedd awgrym yna brod Brendan Lampit wedi gosod ei drod mewn i wyneb Ellis Lloyd, ond falle gewn ni weld hwnna eto nawr, ond
Eto gwaith gwych, mae reng ôl Pontypool wedi dod mewn iddi'n amddiffynol yn y 10 munud diwethaf, enwedig Ben Sparks. O, cic arbennig o dda gan Matthew Jones, waw. Ni'n gallu gweld fan hyn nawr, Lampit wedi ennill y kick-osp. O bach o cyffro ar y llawr a i fi mae'n gosod ei drod e. Wel, mae'n anelu at wyneb Ellis Lloyd. Mae hwnna'n... Sy'n misio hwnna, yn dos e? Na, well gen i ganolbwyntio ar y gic yna, dwi'n meddwl. Gan Matthew Jones. Yn dod ar chwarae. O fewn cyrraedd i linell gais y Quins. Fewn yn sydyn. Rodri Jones yn ei thynnu hi mas o'r awyr. Dau gais cosb eisoes yn erbyn y Quins. Mae gofyn bod nhw'n ofalus. Ysgarmes wedi dymchwel yn gyfreithlon o tro yma. Lwcwel yn chwilio amdani. Mae'r bel yna dan y pentwr cyrff yn rhwle. Nash y capten yn arwen yr hyffyr. Piw i wrthwynebu fel capten yn ei ddal ei fyny. Lwcwel yn ei gadael i'r blaenwyr. Dyna linell gais y Quins yn y cefndir. Oli Drake yn ei chario hi fyny. Y Sparks yn ymuno, cap glas ni. A nawr mae'r dorf wedi dod o hyd i'w llais eto Coundley yn isel yn agos at y tir. Yn hanol y car, opsiynau. Lwcwel am ragor o bwysau, dwi'n meddwl. Nash hefyd yn ychwanegu lais. Fan hyn i ni mynd i hennill i dwi'n credu oedd Nash yn geisio dweud. Yn ei iaith i hafalu hunan. Lwcwel tro yma. Yr bel yn lan. Na. Coundley. I gario'r bel yn ymlaen gydag yma'r canolor. Dan Robinson. Dim breichiau y dacl. Sparks. I sbardino beth unwaith yn rhagor Lwcwel. A ddaw ei mas y tro yma. Na, mae braich Dan Jones yn dal. Mas yr chynnu. Mae'r fantes yna o hyd i'r tîm cartre. Mas i'r ystus bella. Na, mae'n arna i ofan. Fe ddaid i Steph Marshall ddod nôl. Okay, A, you've got to make an effort to wrap. You can't just leave with your shoulder. Just a penalty though. On the line. Richard Bloomfield yn euog yn dod mewn yna heb ei freichiau. Fod trio mynd am y dacl isiel, mynd yn o'n Pontypool yn hyrddio ymlaen. Yn gynharach yn y symudiad oedd Bloomfield i gosod y dacl yna mewn gyda'i ysgwydau neu heb ei freichiau, dylen ni dweud. Thank you. Corner. Option. Nash yn gofyn i'r Hang on, okay, we haven't got ball yet. So Matthew Jones fynd at yr ystlys eto bydden ni'n teimlo fod y gic o fewn cyrraedd. Bydden ni'n golygu bydden yna 12 pwynt o wahaniaeth, 2 sgôr yr un fath, ond tasau y pwler yn cael cais mewn hyn yna i allai honno gymryd y gêm mas o gyrraedd y Quins. Ie, mae'n un anodd yn dweud, maen nhw wedi dominyddu yn y leiniau, ond falle'r penderfyniad cywir i fynd am y pwyntiau ac adeiladu'r goruchafiau sydd yn nhw ar hyn o bryd. Wel, o'n i'n meddwl bod nhw wedi arwyddo, mae'n mynd am y gornel, o'n nhw'n mynd i wneud. Pawb yn siarad y fi, meddwl Dan Jones, ond yn y diwedd mae rhaid i fi gymryd cyfarwyddyd oddi wrth y capten. Nah, let's get on with that now, too much talking. Yn ymcaniaethau yn ofer. Matthew Jones, sydd lawr y canol i gymryd y pwler mas at 12 pwynt o fantes wrth i ni ddynesu at yr awr. Wel, bod nhw'n wario lawr y llethr, mae bach o fynydd i dringo nawr gan Quins Cyfyrddin. Maen nhw'n dan y lach fan hyn mewn gwirionedd, maen nhw'n methu adeiladu momentum oherwydd eu cymgymeriadau elfennol nhw. A mae rhaid i chwaraewyr nawr fel Jack Wilson, Ale James sydd o'r arno, a falle rai o'r blaenwyr hefyd. Ni mae'n gweld y reng ôl na'r chwaraewyr profiadol fel Sean Jones, Hayden Pugh y capten, just yn cadw'r bel, mynd trwyddo'r cymalau a adeiladu bach o bwysau ar Pontypool. 2 sgôr sydd yn o hyd, 12 pwynt, 2 drosgais fydden ni gwneud hi. Lampit. Mas, tu hwnt i'r linell ddwy ar hugen. Pwler ar ei ffordd i'r rownd nesaf fel mae nawr. Bloomfield i fyny am honna. Bachgen lleol gynt gyda Athletic Carmarthen, gynt yng Ngholeg Llanymddyfri hefyd. Mae wedi bod mas o'r gêm am dymor neu ddoi, ond wedi cael ei awch yn ôl. Robinson, angen bechgyn fel Robinson i ddangos i profiad i gario'r bel yn ôl at blaenwyr y pwler. Sean Jones yn un arall, 8 ar hugen oed.
Steph Marshall lan o'r cefn, Milyn yw hwn. Yn dod i gyffwrdiad pers ganddo fe. Wilson sy'n ôl na, mae'r adlam yn garedig. Meddwl am y gic, nath e ddianc, gall mae wedi dianc, ac yn dal i fynd. Ale James o dage, y mae'n y fwlch ar yr ochr dywyll yma. Lacwer ar ei hôl hi, Dale Ford lawr ag i fyny mewn un symudiad. Chwarae ardderchog gan asgellwr de y Quins, allan nhw'n ffordd o ildio cais fan hyn. Mae'n ddiogel. Bloomfield. Ddim am roi pêl wael nôl i'r mewnwr, sydd wedi cael ei ddal yn y chwarae ta beth. Gig mas yn Llydan. O, gwaith da yn cadw'r bêl ar dir y chwarae. Mae yna o hyd i Nick Reynolds. Cefnogwyr yn galw bod y bêl wedi cael ei pasio mlaen o'r ochr bethan yn y cyfamser. Ale James yr eilydd o fewnwr yn derfyn triniaeth yng nghanol ca. Tam nhw fod yn ei lyged efallai. One, please, replacement. Mae'r symudiad yn efelychu beth sydd wedi mynd lan trwy gydol y gêm. Mwy o ddwyster yn amddiffyn ac ymroddiad Pontypool. Ni gallu gweld pa mor galed mae'r chwaraewyr yn gweithio i ddod ar draws ca. Dan Robinson a tacl gwych ar Nick Reynolds. Mae jyst mwy o awch yn dos i bopeth mae Pontypool yn neud ar hyn o bryd. Steph Phillips wedi dod ymlaen yn lle Gethin Robinson. Mae dipyn byrach na'r bachan sy'n gadael. Robinson dros 6 trodfedd, rhyw 5 trodfedd 8 modfedd yw Steph Phillips. Bachgen lleol eto o Garfyrddin. Mae'n ei bimed tymor bellach. Mae'n cario tipyn o bwysau ag yn y sgrym. Mae eisiau fe heddi yn dos. There we go. That's middle. Mae fyny yn erbyn Oli Drake, pen tin y pwlwr sydd yn 6 trodfedd ceder modfedd o dalra. Let's go, time on. Pontypool, let's go, time is on. Time is on, lads. Thank you. Bale yn tasgu mlaen oddi ar un o flaenwyr y pwlwr i gol Ale James yn mewnwr fe nawr yn gyfer plymio i fewn am y bêl o'r sgarmes yna. Jack Price ddath fewn i wneud y gwaith. Dyna hi yn lan tro yma. Sean Jones. Rodri Jones yn taclo'r chwaraewr anghywir heb y bêl. Dyna mae Dan Jones yn ei ddweud. Soren Thomas, digon amser o dan y bêl uchel. Oedd yn ail gyfle. Marshall. I'r tir agored. Cael ei chymryd gan Matthew Jones. Marshall ar dacl arno fe. Knock on only. He's knocked it on as he was jackling. Oedd y bêl ymlaen yn y dacl. Sgrym i'r pwlwr. Nawn ni glywed nawr gan brifweithredwr Pontypool, Ben Jeffries, sy'n siarad gyda Lowry. Ben into the last quarter of the match, nervous? Another Premier Cup to come, maybe? I don't know, we got a long way to go yet. My heart can't take much more of this, but I have to say, the crowd's an indicator of the appetite for Premiership rugby in Pontypool, and irrespective of the result today, this team belongs in the Premiership. We proved it last season, we're proving it right now. Something has to give at the top of the WRU. We need some change. Yeah, there is a review happening at the moment with the WRU regarding the Welsh Premiership and other competitions. How would you like to see the future mapped out? Well, quite simply, the club game needs to separate totally from the professional game. So we need to pursue regional A teams and allow us to actually just celebrate what's good about club rugby. The fans love it. It's a different type of rugby and it's a different type of environment. And we can really take the best attributes of this game and celebrate it. We don't do that enough. The Premiership clubs have got it far too easy at the moment, and I think it's about time they had a rocket put up there. And of course, they ring-fence now the promotion until 2019, so it would be fantastic for you as a team to move up. Yeah, because it's not just idle talk. I think we've demonstrated last season that we were good enough against Llanelli and Cardiff. We're proving it here today against Carmarthen Quins. There's not a lot else we can do. All we can do is focus on the best things that we can bring to this table, which is the rugby performance, and we're doing it time and time again. So I'm pretty relaxed. You know, if the WA wants to do something positive about it, we're ready for the challenge. And on a personal note,
I'm so glad to see you're healthy. You're very open about the issues you've been going through. I'm sure you've had great support from the Pooler Army. Yeah, tremendous. It was more than I was expecting, and to be honest, I only came out publicly to motivate myself to get the treatment I really badly needed. And days like today just have kept me going during some really difficult personal times. I've struggled with depression and OCD for a number of years, but I'm happy to say I'm healthy, it's under control, but I would just urge anybody who's struggling to talk to somebody, because it was a life changer for me. Ben, thank you very much. Very important to raise awareness. And best of luck. Diolch yn fawr iawn. Ie, cymaint o sôn am iechyd meddwl o fewn y gêm yn dos ar hyd ac ar led, ond rhyw ddarllediad gwleidyddol fyna falle ar ran Ben Jeffries hefyd, ond mae yna ddigon o beth i'w drafod yn sicr o gofio fod Pooler ddim wedi cael cyfle falle i ddringo nôl i'r uwchadran, a maen nhw'n profi pwynt fan hyn ar hyn o bryd, 12 pwynt ar y blaen i dîm o'r uwchadran, medrych yn o ddoi y tymor diwetha yn dofe a dod yn agos at drechu cross keys yn ogystal yn y cwpan. Ond mae hon yn gêm gwpan o'r iawn rhyw fel bydde dyn yn dysgwyl fan hyn ar Barc Pontypool. Steph Marshall. Gic na yn cyrraedd y dwy ar hugen Pontypool. Cyfle i Matthew Jones a'n Elliot o'r Yslis a bod e'n teimlo fel hynny. Yn Aled James. Yn ei gadael i'r tro yma i Jack Wilson sy'n ei hybrwng i'n ôl. Backward. Fôl yr ath hwnna hefyd, wedi ar Jordan Thomas, wedi cicio'n ddigon dechrau mas ar yr asgell fe yna. Bloomfield at neb yn benodol. A Marshall. Lawr corn gwddw Creighton Gillis. Yn ffodus i'r Quins, oedd yr ymddiffyn lle dyle fe fod. Cicio am safle eto yw'r bwriad gan Steph Marshall. Jones, tu fas i'w ddwy ar hugen y tro yma. Cic fach ddestlus. Mae wedi mynd bach yn fflat yn diwedd, dim llawer o siap i'r gêm, y ddau dîm jyst yn anelu gicio'r bel lawr y cac sydd yn siwto'r Pontypool ar hyn o bryd, sy'n eisiau nhw gwthio neu cwrso unrhyw beth, maen nhw'n 12 pwynt yn y blaen, so mae rhaid i'r Quins Gyfyrddin cymryd risg dwi'n teimlo nawr gyda 17-16 munud i fynd. Ie, mae'n gêm 15-10 ar bechgyn sydd ar y faig wrth gwrs yn 8 arall, ond oedd na fachan yn chwbio i gris fan hyn, fachan sy'n cario'r dŵr i'r ca i Pontypool. Dyma le dyle ti aneli'r gic meddai o'r Cleighton Gillis ac yn nath e hefyd. Time's on. Wilydd mlaen te Dylan Morgans. Cardi arall mlaen yn y canol i Quins Carmarthen. Wedi chwarae dîm 7 bobl chor Cymru Dylan Morgans. Tipyn o wibio'r Dylan Morgans. Maen nhw wedi symud Jack Price mewn i'r canol i ddefnyddio i gryfder fe, a mae Dylan wedi mynd mas ar rasgell. O'n i'n meddwl ti'n gwybod fydden nhw wedi dechrau gyda Jack Price yn y canol, ystyried bod e'n hir dros 6 trodfedd o'r darra ac yn pwyso rhyw 4 stôn ar 10 a hanner hefyd. Dale Ford yw hwn, serch hynny, ddim yn mynd ymhell, Kieran Meek o'r disod lefe. Bachan glana fyna yw Rodri Escher, sy'n gwisgo 1 ar 10. Wilson eto'n meddwl am y gic na re. Jack Price ddim yn cael cyfle o gwbl, ysgwrodd e 5 cais yn erbyn Abertawe ar ddiwedd y flwyddyn. Lampit yn benwa. Dan Robinson yn euog o blymio drosodd i ochr Quins Gyfyrddin. Mae rhaid i fe wneud ymdrech i rolio i ffwrdd o ardal y dacl. Ond mae Dan Robinson di amddiffyn mor... Mae wedi bod mor grif yn y dacl heddi. Dwi'n maith eto gyrru Jack Price nôl myna. Ond ni'n gallu gweld mynd mae jyst yn plymio drosodd i'r ochr anghywir a kick-off digon hawdd i Dan Jones i roi. Wedi drydydd tymor nôl ar y parc o Rodney Parade. Rodri Jones wedi ildio i le i Mike Herbert. 5 blaenwr. 6 blaenwr ar y fain gyda Pontypool y Porthaw yma. Mae hynny'n agor cyfrolau dwi'n credu. Cyfle cynta ar bel yn i ddwylo i Mike Herbert sy'n rengol. Release, good clear out. Lads, clear out, no issues. He's wrapped his arms, no issues with that. Chwarae'r tempo gyda rhyw 4 munud ar 10 o'r gêm yma ar ôl. Quins heb lwyddo i gael ei hunain lawr i ddwy ar hugen y Pontypool. Fyny bydden nhw'n dymuno chwarae rygbi a nwthe 12 pwynt ar ei holl hi.
Lycwyl. Cadw i cicio nôl i'r bocs na de. Rhediad cynta i Morgans. Ceisio cael y gorau ar Jordan Thomas ar y tu fas. Cadw'r bel ar dir y chwarae. Ond fe ddath i mlaen oedd ar ddwylo Matthew Jones. Wel, a bod y Quins yn cael cyfle redig y bel. Mae gyda nhw dalent nawr ar y tu fas yn Dylan Morgans ar un asgell a Dale Ford ar y llall. Fflach o gyflymdra Dylan Morgans, mae wir yn gallu symud, ond dim ar y modau gorau i fe ddangos beth mae'n gallu gwneud, ond rwy'n siŵr na mae fe'n arwydd falle o beth mae'r Quins mae'n wneud am y chwarter awr nesaf. Trial dod nôl mewn i'r gêm rhyw ffordd. 31 red, Reggie. Matthew Jones yn anffodus. Yeah, just over 13. Wel, ni wedi clywed syniadau Ben Jeffries gan i glywed gan rhywun falle oedd yr RF yn cael ei anelu eto, sef Geraint Johns, cyfarwyddwr datblygu Undeb Rygbi Cymru sydd gyda Lowry. Ie, yn ymuno dy fi nawr, mae Geraint John, pennaeth perfformiad Undeb Rygbi Cymru, yn newydd siarad, a fi syth amdani, achos fi newydd siarad gyda Ben Jeffries, prif weithredwr Pontypool, sy'n dweud i bod nhw yn heiddi lle yn yr uwch gyngred. Ydych chi'n deall i'r rhysdegau? Ie, dwi wedi yna wrth o fi cyn dechrau'r gêm i gweud y gwir, so a falle gallu dweud yna, maen nhw'n ennill ar y foment. Yna beth ni'n neud ar y foment, ni'n gweithio da'r clwbiau, ni'n gweithio da'r clwbiau sy'n y Premiership Championship i edrych beth ni'n mynd i wneud yn y dyfodol. Bydd Ben yn cyfarfod dydd Mercher gyda Championship, cys ni cyfarfod gyda'r Premiership beth oedd dros yn ôl i siarad ynglyn â beth ni'n moyn wneud am y dyfodol, a mae'r consultants wedi bod dan i dros y flwyddyn i edrych arno. Gobeithio erbyn falle dros mis a hanner bydd penderfyniad yn wneud beth ni'n wneud yn y dyfodol i gweud y gwir. Geraint amser prysur iawn i chi yn enwedig hefyd gyda phencampwriaeth y chwe glad yn dod yn wythnos yma. Lot o nefiadau Gymru, dyn nhw'n bach o ergyd i ni ac i sawl glad arall hefyd. Ie, mae ni'n neud rhywbeth edrych ar, mae lot o bobl a chreuwyr wedi cael hwnna dros y tymor hyn, ond mae chans i chreuwyr eraill, yna beth sy'n bwysig hefyd, mae lot o chreuwyr dda yn y garfan, a dwi'n siŵr y ffordd mae'n gweithio wythnos hyn, mae pob yn edrych ymlaen am y gêm wythnos Sadwrn nesaf. A nôl at heddi, gêm llawn tyndra, llawn cyffro, felly newn ni adael ti gadw ymlaen i edrych ar y gêm. Diolch i ti, Geraint. Diolch yn fawr, diolch. Geraint John yn y fan yna, ac fel mae'n digwydd, nath Geraint John oedd yn rhan o dîm coleg addysg Caerdydd nôl yn 1983. Nath wynebu Pontypool yn y gystadleuaeth cwpan, ac fe gollon o 8 ar 20 yn erbyn 8. Nid bod fi wedi dod o hyd i'r wybodaeth yna. Phil Steele nath wedi'r ddau ymlaen i fan hyn, oedd e'n y tîm hefyd. Syndod ar y feddod ar wyneb yr eilyst Phillips. 2, please, and 8. Quins am eilyddio pellach. 17 yn dod ymlaen, dyna Rodri Clancy, ac 19 yw Lee Taylor ddawn ymlaen i'r rhengol. 12 minutes. Chi'n cael y teimlad nawr os nag yw Quins Cyfyrddin yn sgori'n fuan, bydd pethau ar ben iddyn nhw. A mae hwn wedi bod yn nodweddiadol o'r ail hanner. Mae wedi gwneud camgymeriadau bach o'r colli'r bel, neu dim capwrdd yr bel yn iawn, neu beth bynnag yw mae nhw just ddim wedi bod yn digon cywir yn yr ail hanner. Un sgôr yn unig yn yr ail hanner yma. Pwlwr yn cyrraedd 2 ar 20 ac o fewn golwg i Lyneth Gais, Quins a Matthew Jones yn hebrwng y gigos. Mae Martin Lycwyl wedi cael gêm ardderchog yn diwedd tu ôl i bac. Mae'n rhaid dweud sy'n wedi sicrhau i goruchafiaeth, a diw'r bachan yma ddim yn gwanhau ymdrech Pontypool am y munudau sydd yn weddill ar yn cwic i'w e. Mae Martin Lycwyl wedi cael gêm arbennig, oedd un o ser y gêm i fi yn bersonol. Mae wedi reoli pethau dda, mae gêm gicio wedi bod yn wych, a mae wedi ffurfio partneriaeth effeithiol iawn yn gyda Matthew Jones. That's an early shove. You've gone once. Ti'n gweld yn aml pan bod eilyddion yn dod ymlaen i'r rheng blaen, a maen nhw am neud i adael i marc yn syth yn dyn nhw ac yn orwyddus ar brydiau, a dyna sydd wedi digwydd fan hyn. Matthew Jones yn cymryd i amser, tynnu anal ddofn. A'r ca nawr yn torri fyny tipyn o dan brad. Go on, numbers off only, please. Chwarae wedi bod yn diwedd rhwng y ddau 2 ar 20. Matthew Jones i cael gêm dda hefyd yn diwedd.
cicio'n gywir, penderfynu ar pryd I liwio'r chwarae, a mae jyst yn lliwio pethau mor dylanwadol a mor effeithiol yma. How many? 6, thank you. A'r fainc wedi cael ei gwacau gan y Quins. Rhif 18 dyna Nathan Williams I chi, hen ben arall yn lle'r ifanc addawol Steph Thomas. Ac yn y cefn mae Matthew Owen wedi dod ymlaen. Yn lle Jack Wilson dwi'n meddwl, mae'n y symudiad wedi bod. Steph Marshall wedi camu fewn I safle'r maswr. Quins yn camu ymlaen gan bwyll bach ond yn sicr Rodri Clancy ar bêl Danny Gesell. Hen ben arall yn rhengoedd y Quins erbyn hyn cyn gapten Prifysgol Abertawe. Dylan Morgans yn chwilio am gefnogaeth. Matthew Owen yn chwathu'r bêl, cyfle fan hyn i'r pwler. A greddf y gyntaf, Nick oedd hebrwng y gic lawr y ca. A gorfodi Steph Marshall eto I rithro nôl yna. O fe ddath ail chwaraewr y Quins I fewn o safle Dynylfaen Cam Sefyll a dyma ni o fewn 10 munud o fewn cliw bron y chwiban ola a chyfle I Matthew Jones I gyroni gwaith o prynhawn ac I sicrhau lle I pwler yn y rown nesaf. Fel dwedais I off geipe yn rwy'n siŵr bydde ar ben i'r Quins. Ond I gallu gweld gwaith gwych unwaith eto camgymeriad gan y Quins a Pontypool yn manteisio. Mae rhaid nhw cymryd y risg yma. Dylan Morgans yn gosod y pas trwyddo. Ond unwaith mae'r cic yn dod trwyddo, pa mor galed mae'n Rob Nash, y blaen ysgellwr y gored yn gweithio fan hyn. A fel mae'r tacl yn mynd mewn I gallu gweld, Ellis Lloyd neu'n Lewis Millen yn cymryd o'r ochr, chwad y rhaid yn mynd rownd I ochr unan cyn cymryd Rob Nash allan. Brwdfrydedd ieuenctid. Dim bai ar hynny, ond mae'r rheolau'n dweud bod rhaid o'r fewn tu ôl y drod ôl. Matthew Jones ac arwydd y cad y gic yma yw o bydd rhaid nawr I Quins Carmarthen sgorio diergwaith os ein nhw am aros yn y gystadleuaeth. Pontypool 23, Quins Carmarthen 8 gyda 10 munud at y chwiban ola. Maen nhw'n dechrau dathlu fan hyn yn reistedd newydd, maen nhw'n credu bod ar ben nawr a dwi'n tueddu gytuno dyn nhw. Pontypool sydd wedi bod y tîm gorau ar y parc nawr yma. Goruchafiaeth llwy gan eu pac nhw sydd wedi gosod y sylfaen i'r, wel, dyle fe fod yn fuddigoliaeth, lles bod wrth yn digwydd yn y 10 munud nesaf. Ti'n dweud bod nhw'n dechrau dathlu yn y stand tu ôl I ni fan hyn, mae yna wynt rhywbeth cryfach na lemonade wedi bod mas tro byd. Brendan Lampett yn derbyn cymeradwyeth am I ymdrech pan hwn mae Craig Atwell sydd ymlaen am y munudau sydd yn weddill. Happy? Yeah. Okay. Time on, Neil. Ti'n Matthew Owen nawr yn i'n meddwl bod os oedd y Matthew Owen iawn gen I bod yn dalach na Gavin Thomas sydd wedi dod ymlaen de siwr o fod yn gwisgo'r cap 2 ar hugain ar ei gefen e. Jones eto. Winger's good, now you're on. Dyma fe, Gavin Thomas wedi sgorio ffond ca o geisiau i'r Quins dros y blynyddoedd. Mae Pontypool yn synhwyro bod y gêm nawr wedi I hennill. No, it's not more. 2 gais cosp yn yr hanner cynta. Dyna yn sicr ysododd y seiliau ar gyfer y fuddigoliaeth. Sydd yn fwy tebygol fel mae'r cloc yn dirwyn ymlaen. Fel dwi wedi dweud yn gyson yn yr ail hanner wyn, mae hwnna'n adlewyrchu siwd mae'r Quins I chwarae. Bydd Ian Jones a'r tîm y fforddi yn siomedig iawn ar safon sgiliau Quins Gyfyrddin. Fi'n gwybod mae'r ymwodau'n wael, ond mae'r un peth i'r ddau dîm. Ond pan chi'n wario mewn gêm fel un, pan mae'r can drwm, y tîm sydd yn gwneud y cynlleied o gamgymeriadau fel arfer sydd yn ennill, a gyda pwer a nerth pac Pontypool, mae hwnna jyst wedi ychwanegu at broblemau Quins Gyfyrddin pnawn yma. 15 pwynt y gwahaniaeth, 8 munud at y chwiban ola. Mae yna chwaraewyr chwimwth ymlaen gan y Quins. Maen nhw'n alluog I sgorio ceisiau o bobman, ond mae rhaid nhw gael y bêl yn ei dwylo yn gyntaf. A mae yna yn ddiogel yn wylo ar yn cwic mewnwr Pontypool. Matthew Jones eto wedi llygadi'r gwagle
y tu ôl I Matthew Owen, yr eilydd, yn ei gadael I Gavin Thomas yn gorfod rhiffro'i gic. Oth y bas nôl fewn i'r 2-20 dwi'n credu bod e'n iawn. Ale James. Defnyddio'i bwysau I gryfder I roi'r Quins ar y drod blaen. Ola sos na. Buddigoliaeth I ddod i'r Quins. Neu fydd na ddiweddglo dramatig yn 7-8 munud ola yma. Ond eto maen nhw wedi colli'r meddiant. A bydd ddim bris ar pwler I fynd lawr i'r sgrym. Fi'n cael y teimlad nawr bod y gêm yn mynd I llithro tuag at ddiweddglo. Ond Pontypool unwaith eto. Mae nhw wedi amddiffyn yn arbennig o dda bod y Quins yn mentro mwy nawr gan ddadlwytho yn y dacl, ond mae'r amodau a chyflwr y car ddim yn caniatáu rili hwnna heddiw. Glywch chi floedd y banat yr eilydd mlaen i'r car. Ryan Harford I we. Mae e mlaen yn lle Oli Drake. Ryan Harford yn hen warrior. Y posman o Dramorfa Cardydd, ond cymrydwyeth hefyd i'r bachan na sy'n newydd adael Oli Drake I we. Fe glyw'n ni lawer mwy amdano fe yn y dyfodol fi'n siŵr o hynny. Dyfodol y ddawol gan Oli Drake, ni'n clywed pethau da am ei ddatblygiad gyda'r dreigiau. A chwyd, mae wedi dangos heddi bod e'n gallu cystadlu ar lefel rhyw cyngrair yn ogystal o beth mae'n neud yn y bencampwriaeth. Beth yn mynd o ddrwg o wath i'r Quins, ond dyma'r bachan I bod yn sôn amdano, Oli Drake. Prifysgol Plymouth fyna gyda Brendan Lampit. Beth yn waniaeth oedran rhwng y ddoi yna, 10 mlynedd mewn gwirionedd. Lampit I bod yn boindod I Quins Cyfyrddin heddi gyda rengol pwyrus na fe Sparks a Rob Nash. Falle di ennill y brwydyn yn y rengol rhwng Ellis Lloyd, Lewis Millen a Richard Bloomfield. Ond mae'n dda gweld Pontypool yn chwarae ar y safon yma ar ôl blynyddoedd a thymorau hesp yma rai dweud pan lithro nhw lawr drwy'r cyngreiriau. Ond os mae gyda nhw ddadl heb os dylen nhw fod yn chwarae ar y safon uwch. Ie, fel dwedodd y prif weithredwr Ben Jeffries, mae'r gemau fel un yn y cwpan yn rhoi cyfle nhw I roi datganiad mlaen nawr I ddweud i'r undeb bod nhw yn barod I chwarae yn yr uwch gyngrair. Wrth gwrs, mae yna reoledd I gosod mewn bod neb yn cael dyrchafiad na'r nes 2019. A I fod yn onest, dwi ddim yn gweld hwnna'n newid, ond unwaith mae Pontypool yn camu mlaen mewn rhyw blwyddyn a hanner, rwy'n siŵr bod nhw'n gystadleuol iawn os maen nhw'n gallu cadw'r garfan fel mae e. Harford yn gosod y llwyfan tu ras I 2-20 y Quins yn rowlio mlaen. Yna mae Jimmy June yr eilydd o brop neu fachwr ac I adlewyrchu I danlinellu goruchafiaeth Pontypool y tymor yma. Rhyngddo fe a Ben Parry, maen nhw wedi croesi 20 o weithiau. 12 cais dwi'n meddwl I June ac 8 I Ben Parry. Jordan Thomas wedi dod I chwilio am waith draw o'r asgell le. Yr bel ar gael o hyd I Matthew Jones falle sydd wedi cael ei glymu fewn yna. Okay, don't let go now, out. Quick yn ogystal. Eith hon ddim ymhell felly. Rob Nash. Mae wedi arwen rhoi esiampl yn diwedd blaen asgellwr. Oedd ail ymuno beth oedd rhyw 3 thymor yn ôl dwi'n meddwl wedi cyfnod gyda Coventry o Banteg yn yr pentrefi y garllaw Pontypool fan yma. Okay, on your feet lads, on your feet. Keep up. Keep up. 4. Mae yna bwmpo'r coesau eto. 4 munud. Y gafel Pontypool ar y gêm gwpa yma yn fwy sicr gyda phob eiliad. Nash. Play on. Os oes na un bachan yn sicr sydd wedi ymlamnio'n galed y pnawn mae Quins Carmarthen. Sean Jones y clo yw hwnnw. Marshall hefyd mae wedi cael ymwneud I foment. Ond rhwng y 2-20 mae'r gêm yma wedi cael ei chwarae yn yr ail hanner. Dyw'r Quins ddim wedi dod yn agos o dyn nhw at Lynedd Gais Pontypool. Na, mae'n anodd I gofio yn yr ail hanner pryd maen nhw'n dod mewn I 2-20 Pontypool. So, fel dwedais I, mae'r gêm wedi bod rhwng y 2-20 mewn gwirionedd. A na beth sy'n digwydd gyda tywydd fel hyn, achos mae cymgymeriadau, mae'n atol momentum tîmau, ond
y cyfle ola felly i'r Quins Cyfyrddin ar ei cael rhywbeth ar y sgorbwrdd yn yr ail hanner. Hyd yn oed gyda cic Steph Marshall, dyn nhw'n wedi dod o fewn cyrraedd y llinell gais eto. Lewis Prodro yw sy'n dod mlaen yn y man yna, yn lle Rodri Asyn ar yr yslis. Mae'n edrych yn debyg iawn i Rob Nash, yn dweud? Yn dweud. Does dim ffordd drwodd os Dylan Morgans yn rhoi cynnig arni. Okay, away captain, back foot. Wel, mae werth tyweli ymiliad yn dweud i moyn cael clywed yr hen ryfelgri yna eto. Pwler. Dwylo da gan Nicholas. Yn dod o hyd i Steph Phillips. Ond ceisio i gorau glas. Y tîm glas sydd yn mynd â hi y parhawn yma. A newn ni eto ddiolch i'r gweinyddwyr fan hyn ar Barc Pontypool am sicrhau fod y gêm yma yn mynd yn ei blaen. Lle roedd na amheuaeth hyd yn oed at 9 gloch y bore yma. Gêm gwpan fel mae dyn yn cofio yn y blynyddoedd a fi. 2 funud a hanner. Sori, sdim llawer o wair ar ôl ar y car yn Sywyn, ond un peth bydd yn sicr bydd dim un tîm eisiau gwynebu Pontypool yn y rown nesaf. Wrthyn ni weld Dylan Morgans yn bylchu trwyddo. Ac eto, mae e'n cael ei ddal i fyny tu fas i ddwy ar hugen Pontypool. Felly ti dyngu mae hwnna i wyll llinell gais nhw, oherwydd dyn nhw ddim wedi caniatáu y Quins Carmarthen i ddod ymhellach nag yma nhw ar hyn o bryd yn yr ail hanner. A maen nhw wedi dwy'n y bel ar y llawr i ni. Gwaith campus gan y tîm lleol. Yn llawn heiddi i lle yn y rown nesaf. Un arall o'r ffefrynnau ar y ffordd allan o'r cwpan. Fel mae'n ymddangos, Quins Carmarthen sydd wedi cyrraedd y rown derfynol ddwywaith yn y degawd diwetha. A mae'n deilwng yn nesau at y funud ola at o'r capten Rob Nash sydd ar bel dan i gesel. Rwy'n credu bydd Pontypool yn redig y cloc lawr nawr, defnyddio'r blaenwyr jyst i pigo wrth ymyl y ryc. Rhaid canmol ymroddiad a dwyster i perfformiad ond os eich mae pob un nhw a'r chwaraewyr sydd wedi ymlaen i'r car, maen nhw wedi rhoi popeth mewn i'r perfformiad heddiw a mae'r awch na'r dwyster yn ei gêm wedi bod yn ormod i Quins Cyfyrddin. Wel, bydde unrhyw dîm wedi cael ei anodd ar ba bynnag safon i ddod fan hyn i Barc Pontypool. Dan yr ymodau yma ac o ystyried hefyd ac o gofio fod gan y pwlwr garfan o flaenwyr cyhyrog Grymaeson. Yn fwy na hynny, mae pob un ohonyn nhw o 1 at 23 y prynhawn yma wedi dangos y math o ymroddiad sydd am atgoffa pawb sydd yn gweinyddu'r gêm yng Nghymru bod nhw yn deilwng ac yn heiddiannol o chwarae ar safon i'w. Yr eilydd ola i ddod ymlaen yn gwisgo deunaw ar ei gefen, Lewis Ball yw bachan ifanc yn ei dymor cyntaf a dyma ni olwg ar ddyfodol y Pontypool. Cownley yn gadael a Lewis Ball yn dod mlaen yn ei le be. Mae Jamie June yn symud draw i war y prop a Lewis Ball yn mynd mewn i safle'r bachwr ond fod shift gwych gan Aaron Cownley wedi gweithio'n galed yn ysgrymu ac ar hyd y car a derbyn clwyd y dorf angerddol mynd yn Pontypool. Mewn cyfnod arall, ti'n gwybod, mi bydde y Cownley a Hartford, y Jeune a Ben Parry, wel, bydden nhw fyny fyna, bydden nhw ac yn hyb cefnogwyr Pontypool, maen nhw yna'n barod gyda Windsor a Faulkner a Graham Price. Mae cyfraniad nhw y dyddiau yma yn amrysadwy i achos y tîm sy'n chwarae fan hyn ar Barc Pontypool. A'r tîm yma fydd y cyntaf, mae'n siŵr gen i pan eithaf chwyfan ola i ddod draw i gydnabod y gefnogaeth maen nhw wedi gael. Fe wnaethon nhw ofyn yn dod am y gefnogaeth, maen nhw wedi caniatáu i bawb ddod i fewn heb dalu y brynawn yma, a dyna'r agosatrwydd sydd yma ar Barc Pontypool. Mae'n agoffa fi o'r croeso chi'n cael a angerdd y dorf chi'n gweld yn llefydd fel falle Glynebwy, Pontypridd, y tîmau yma lan yn y cymoedd. Maen nhw'n gymuned agos a mae'r dorf yn cefnogi'r tîm a maen nhw'n gwneud yn dda a mae'r ymgyrch mae Pontypool arno ar hyn o bryd mae wedi adeiladu momentum a mae'r cefnogwyr tu ôl i hwnna 100%.
Diflastwr a siom ar wynebau chwaraewyr Quins Carmarthen. Ond nhw'n gwybod y byddai'n anodd y prynhawn yma yn erbyn yr amodau a'r tîm yma a'i cryfder nhw ac felly mae wedi profi hefyd. Ni yn amser y dyfarnwr erbyn hyn. Dyma fydd y digwyddiad ola'r gêm mae'n siŵr gen i. Aaron Quick. Ond i gadael i'w gapten Rob Nash i hedfron y bêl i fewn i'r banc poblogaidd ar y ffordd beta. A mae hynny'n eironig ac yn arwydd y cawl hefyd. Oherwydd dyna le mae'r gefnogaeth i'r pwler wedi ateb yr alwad. Y ddau gais cosb na yn yr hanner cyntaf wedi gosod y seiliau at fuddugoliaeth nodedig i Pontypool. Maen nhw wedi trechu Quins Carmarthen yn o'r ffefrynnau heb os yn y gystadleuaeth a chicio Matthew Jones. Dim ond 2 gol gosb yn yr ail hanner. Dyna'r unig sgôr gawson ni. Ond Pontypool yn camu mlaen i'r rownd nesaf ar gefen sgôr terfynol o 23 yn erbyn 8. So I'm with the winning captain, Rob Nash. Congratulations. You really wanted this win. You were hungry, weren't you, today? 100%. Obviously, playing the championship week in, week out. We got a great squad, and we beat inside quite considerably by a few points. And to come up against Premiership opposition, that's what we want, and to prove a point. So I think we've done that today. How far can you go in this cup? I mean, how long's a piece of string? Who knows? We're just going to go take every round, game by game, and just take our intensity and our want and see how far it goes, to be honest. There'll be some tired bodies tonight. Well done. Llongyfarchiadau, da iawn. Ia, Pontypool yn ddech ymlaen, ellyn bellach rwan y trydydd rownd am yr ail dymor yn olynol. Jamie, nhw'n gallu mynd i'r ffeinal? Fi'n credu, fel dwedodd Rob, does neb yn chwarae yn erbyn Pontypool yn y rowndiau nesaf. Maen nhw'n chwarae gyda hunan gred, maen nhw'n chwarae gyda pwynt i'w brofi hefyd, ac pan nad yw'r amodau ar ei gorau gyda'r arf fel y lein, y sgarmes symudol sydd â nhw, sy'n neb yn chwarae nhw. Os yw nhw'n chwarae o dan amodau well ar falle ar y cae plastig, gewn ni weld y bydd yn mwy o her, ond yn sicr maen nhw'n challenge mawr. Ar ail hanner, nhw'n bendant yn heiddi ennill y gêm blwyddyn. Oedd wedi rheoli hi fath ar hanner cyntaf. Nath nhw yn union beth oedd angen. Oedd nhw'n hapus i chwarae gyda'r bêl o'i flaen nhw. Nath y boi yna Matthew Jones seren y gêm. Seren y gêm oedd fe a Nash, y capten, nath nhw'n arbennig yn ail hanner. Jyst yn hapus i chwarae gyda'r bêl o'i flaen nhw. Ffydd yn ei amddiffyn a herio Quins Carmarthen i torri leiniau. Oedd wastod 2-1 yn ôl. Pan nath Quins Carmarthen y peth cywir, cicio'r bêl dros fel nath Pontypool yn y hanner gyntaf. Oedd wastad 2-1 ôl i clirio'i leiniau. Ac yn amddiffynol, o'n nhw'n wyn yn corfforol iawn. Gweld ni tackles mawr gan Dan Robinson, gan Brendan Lampett. Ac perfformio'r eitha cyflawn gan nhw. Ac y fras Quins yn siomedig, gweld ni perfformio heddiw yma chwaith. Ie, o'n nhw byth yn y gêm ers y munud cyntaf, ac nath yr 20 munud cyntaf wir setio'r tôn ar gyfer y gêm. Unwaith oedd angen chaso'r gêm, oedd hi wir yn anodd iddyn nhw. Oedd colli cwpl o chwaraewyr allweddol yn anffodus a jyst yn cwynt digon ar y diwedd y dydd. Hyfryd, diolch ti Jamie. Pontypool drwodd i'r ail rownd am yr ail dymor yn olynol. Felly pwy y wyr ydyn nhw'n gallu mynd yr holl ffordd. Gwn i'ch cwmni chi yn y rownd nesaf ar ddechrau mis Mawrth. Tan hynny, mwynhewch y penwythnos. Tara. Cyn y gêm rhwng Cymru a'r Alban. Sarra i'r gam.